chungah kan lut pah hna lai i tuzan ah zankhatnak si ca tlawmte kan tlai ca zong khan a ruah zia thiam hna usih ti kha vun chim ta ka duh. Kan crusade an i khatnak chun ah voikhat kan hmang i tuzan zankhatnak zong Pathian nih caan ṭha kan pek i dam le lawm tein caan ṭha kan hmanter. Kan speaker siapa zong ramhla pin Bawipa nih lam a hruai. Pudu CCF member hna zong chun i caan kan hman dih hnu ah zan zong ah biakinn khat tein caan hman khawhnak a kan pe lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian si caah kan Pathian hmai bik ah min thangṭha chin ko seh. Tuzan ah biakinn a rak fuh panh i lamhla lam nai in Bawipa hi thangṭhat tlak a si, biak tlak a si tiah a thei fiang i a rak chuaktu zumtu nu le pa u le nau nan dihlak kan Pathian nih taksa thinlung thlarau a thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Kan caan hmannak te ka vun thanh lai. Caan tlaitu kha keimah ka si lai i hramthok thlacam kha nu bu chairman Pi Tuan Thluai si te lai. Cu din thawngthanhnak si lai. Cu din solo saknak si te lai. Cu solo saknak kha nungak dawt hlei tlem nih a kan sakpiak te lai. Keimah nih Bible ka rel hramthok thlacam dih khan worship team nih a rak kan hruai te lai. Cun thawhlawm ca thlacamtu ah upa Ngun Iap Zel si lai i thawhlawm kholh lio ah khan nu Sui Cer Chin nih solo rak sak ṭhan te lai. Cu dih in kan speaker kan sawm te lai. Amah nih caan hman lai i kan donghnak ah thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i CCF kan pastor Reverend Ral Bik nih thluachuahnak kan pek te lai. Cucu tuzaan i kan caan hmannak te kha si ko lai. Bible cathiang relnak ka vun nei lai. Psalm number 95, Psalm 95 Pathian bia ka rak rel lai i cu dih in nubu chairman nih hramthoknak thla kan campiak te lai. Raulo Bawipa cu thangṭhat u sih. Kannih a kan khamtu lungpi cu lunglawmhnak in hla in thangṭhat u sih. Lunglawmhnak in amah hmaiah chuak u sih law lawmhnak le thangṭhatnak hla sa u sih. Zeicahtiah Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Pathian dang vialte cung siangpahrang ṭhawng a si. Bawipa nih a bia kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hramthok thla cam dingin Bawi Khrih min kan sawm. Kan zapi thla cam hna sih. Hallelujah, dawtnak velngeihnak a khatmi kan nih kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian masip kan min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa tuzan caan hna zong ah Bawipa a zan khatnak nangmah bia ngai kho ding in tuzan zong Bawipa crusade a zan khatnak zong Bawipa minung hi tizat Bawipa nang nih lam na kan hruai caan kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa ka Pathian nung tuzan caan ah Bawipa kan tuahser vialte na thangṭhatnak hla kan saknak siseh Bawipa na bia thiang kan ngaih lai mi vialte siseh Bawipa nangmah tu nih Thiang Thlarau nangmah lam kan hruai kan umpi ṭhan rih ko. Bawipa ka Pathian nung kan i lawm tuk kan caan kan nunnak kan sining kan zeizong vialte nangmah ko thianghlim chung kan chan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh nih phat lawng bochan thlang kan cam kan biakmi kan Pathian. Hallelujah. Pathian cu thlarau le biatak si bantukin thlarau le biatak in kan bia ṭi hna lai, kan thangṭhat ṭi hna lai. A dir khomi kan dir hna lai, a dir kho lomi an um zongah rak ṭhut bu tein rak thangṭhat khawh si ko. I dir a duh tuk komi kan si ahcun Pathian thangṭhat buin kan a dir khomi kan dir hna lai i thlarau le biatak timi in Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. A dir khomi kan dir hna lai, a dir kho lomi nan ṭhut hmun tein rak thangṭhat ve dingin Bawi Khrih min ka rak in sawm hna. Thank. Petu worship team hna nan si ni lawm tuk. Kan caan pe lai i tu caan ahcun Khrihfabu chungin thawngthanh ding herhmi tete thawngthanhnak caan si lai. Mah din cun solo kan rak ngai beh lai i kan farnu Dawt Hlei Tlem nih solo rak sak te lai. Caan hmang ding kan in sawm hna. Hmaisa bik ah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun chun nitlak kan nunnak Pathian nih lam a kan hruai i tuzan zong atu bantukin amah thangṭhat kho dingin caan ṭha damnak a kan petu kan Pathian a si. I atu kan crusade hi zarhkhat chung a si lai caah khan aho paoh kha caan pek khawh kan i zuam hna lai. Maluri lei zong siseh, lokzu lei zong siseh, nu upa hna nu upa hna le mino hna nih tlamtling tein bus zong a kan timhtuah piak i cuticun tuhin zalong tein Pathian a kan dihlak tein pudu ummi CCF member vialte nih Pathian biatak Pathian bianung kan thei kan hngalh i kan nunin pi khawhnak ding caah hin ka hin kan siapa zong hi minung a si ve caah taksa in a dam lo kho a si thla zong campiak a hau. Tuzan ca zong atu bantukin Pathian bianung a biatak ai hrawm ṭi awkah a rami vialte nan cungah kan i lawm ti kha Khrihfabu ai om van chim ka duh. Tuzan hi kan senior pastor le pastor Biak Thawng cun kan chairman kan kan treasurer zong kha tuzan an i tel kho lo. An i tel khawh lonak a ruang cu a hlan kan in rak ceih ciami kajang lei ah khan kal lo awk ṭhalo khan a hlan kan in timhtuahmi thil um caah tuzan kha an kal i an mui a van langh lonak si ti te kha an i tel khawh lonak van chim ka duhmi si. Zalong tein Pathian kan thangṭhat hna lai. Nan dihlak tuzan caan zongah caan a kan timhtuah piaktu a hlan kan in thiah um lo nain caan a kan hman piak ciami nan si ah a kan hman piak laimi nan si ah nan cungah kan i lawm ti kha van chim ka duhmi si. Lawmhnak tampi kan nei. Pathian nih a sermi hna hi sullam ngei lo an um lo. A ngan bik in a hme bik tiang sullam an ngei dih. Kannih zong Pathian kutchuak kan si, nunchan kan ngei. Sihmanhseh zeican dah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nunchan kan ngei, sertu Pathian nih tinhmi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lakin kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nun chan cu Pathian sunparnak ca si. Kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Sermi thil vialte lakah hin sertu hngak mi kan si. Leidip menmen kan si nain zawn ruahmi kan si. Hi lei ah a lak kan si hrim lo, nun chan kan ngei. Sihmanhseh zeican dah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nun chan kan ngei, sertu Pathian nih tinhmi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lakin kan hman ding si lo. Hi tluk a sung. dawhmi kan si kan nun chan cu Pathian sunparnak ca si kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Kan nunnak hi sertu Pathian nih cun a kan siang hrim lo vawlei harnak le sui le ngun chawva nih an tei ti hlah seh i him cang law Pathian kha nei law Pathian nih an nei ve lai kan nunnak hi A in kan hman ding si lo Hi tluk a sungmi muisam in sermi thisen in cawkmi kan si kan nun chan cu Pathian sunparnak ca si kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh kan nunnak hi a lakin kan hman ding si lo hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si kan nun chan cu Pathian sunparnak ca si kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Thawng a kan thanhpiaktu Vice Chairman cungah kan i lawm. Thangṭhatnak hla satu a fanu zong Bawipa nih hmangin thluachuahnak pe chin ko seh. Khrihfa upa hmailei ah zaangfah tein kan chuahpiak u law Cathiang kan rel lai i Nu Sui Cer Chin nih solo rak sak lio ah upa te nih thawhlawm an kan kholh te lai. An kholh dih hla sak dih in khan upa Ngun Iap Zel nih upa te thawhlawm an kholhmi kha apnak thlacamnak rak neih te lai. Upa te chuak ning kan sawm hna. Cathiang kan rel ta lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn, tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh, lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Thawhlawm kholh lio ah Nu Sui Cer Chin nih hla rak sak ko lai. Hello. Caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan ka sak hnga dingmi cu thawngṭha bia lawng timi thangṭhat hna hla si lai. Leicung i mifim pawl nih ca phunkip in an ṭial i minung nunnak thleng khotu ca um lo. Jesuh Khrih khamnak thawngṭha lawng nih mi nun nunnak a thlenter khawh. Khrih thawngṭha bia cotu kan si. A sunglawi tu thawngṭha bia kan nih caah mi nautapi dinhmun sang ah kan chiatu. Ka zapi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia. Misual kan ca a sunglawi le Thawngṭha bia um hlah sehlaw leicung i kan dinhmun cu sifah nauta hmaihngalnak ding ngei lo. Sihmanhseh thawngṭha bia ruangah duhdawtu zaangfahtu kan ngei. Tlaihchantu zawnruattu zong kan ngei. A sunglawi tu thawngṭha bia kan nih caah mi nautapi dinhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia. Misual kan ca a sunglawi le. Leicung ah duhding tampi pumsuan nuamnak tam hmanhseh kan co ngami thawngṭha bia ruangah tlaihchan ding le buaipi tlak ah kan ruat lo hi leicung thil cu thawngṭha bia lawng zungzal ka aupi lai. A sunglawi tu thawngṭha bia kan nih caah mi nautapi dinhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia. Misual kan ca a sunglawi le. A sunglawi tu thawngṭha bia kan nih caah mi nautapi dinhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia. Misual kan ca a sunglawi le. Kannih misual ca a sunglawi le. Kannih misual ca a sunglawi le. Kannih misual ca a sunglawi le. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi thlacam hna usih. Hallelujah, cungnung bikmi dawtnak le velngeihnak a khatmi kan Pathian hmasabik kan min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin ni tuichun caan ah kan nih kan i pumhkhawmhnak le nangmah kan in thangṭhat kan in biaknak chungah na kan umpi na kan kilven lawng si loin tuizan zan zong ah nang thiang thlarau umpi nan kilven i CCM member nih a hlan kan rak timhtuah ciami cu nangmah na tlam na tlinter i tuizan zan khatnak zong ah minung tampi biakinn khat te na bia ngai kho ding le cawng ding lam na kan hruai caah kan lawm tuk min thiang thangṭhat si ko seh. Cuti na bia cawng ding na kan hruaimi pin lei ahcun ṭuan kawl khawhnak kan pekmi chung in kan ngaih zah si loin kan sian tawk te kan rak putmi hi nang nih thiang thlarau in kan cohlan kan cohlan piak law cuticun a thianghlimmi raithawinak bantukin na ram kauhnak caah cang chan lengmang ko seh tiin nawl le kan nunnak kan caan kan chaw kan van a thiang chuang sang ṭhan in thinak te lo tho ṭhan Bawipa Jesuh Khrih min hmaika kun lunglawm tein thla kan cam ṭi ka Pathian. Chakhawltu, thlacamtu le solo satu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Peknak i aa telmi nan dihlak zong kan Pathian nih a let in thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Kan caan kan peh lai i tu ahcun thawngṭha chimtu siapa kan sawmnak si lai. Thlarau lei kan rawl a simi Pathian bia kan ngaihnak kan einak si lai i thawngṭha sawmtu kan speaker le a hmangtu a bawmtu Thiang Thlarau sawmnak ah kan zapi zapei benghnak he sawmṭi hna usih. A hmasa bik ah Lianngan Bik Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate cungah vancung pennak Pathian pennak phan ko seh. Le kei kha a langtlang in thawngṭha bia ngaimi nan um si ahcun kei kha a tam bik ka chimmi cu vancung pennak Pathian pennak ti ka chim peng. Innchungkhar ah pumpak ah vancung pennak Pathian pennak a tlun lo ahcun kan dam kho lo. Cuahcun tuzan zongah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi in ka thawk lai i keimah cawnpiaknak si loin Jesuh Khrih cawnpiaknak in kan thawk lai. Tuchun ah khan Pathian duhnak tuah kha na duhnak ngan bik a si ahcun na duhnak Pathian nih tlinter lai ti kan cawn. Tuchan zumtu nih hin Pathian duhnak tlinter loin kanmah duhnak tlinter kan i zuam. Mi ngaihthiam nih Bawipa lawmhter. Toidor nih Bawipa lawmhter. A nawlngai nih Bawipa lawmhter. Dinnak nih Bawipa lawmhter. Zumtu tampi kan piangthar kan hrin ṭhan ko nain kan lungput nih Bawipa lawmhter lo. Kan hmurka chimmi a ṭha lo tuk. Kan tuahsernak a ṭha lo, khamhnak le kan co fawn. Khuachia ṭhawl khawhnak power a neimi man ka pennak chung an lut lo timi kha tuchun ah ka chim cang. Curuangah cun a chimtu thawngṭha chimtu hna family le pumpak zong an dam lo i innchungkhar khar le Khrihfabu le miphun zong kan dam kho lo. Tahchunhnak ah ngaihthiam nun a neimi nuva kan um ṭi ahcun kan i si kho lo. Kannih chung zong sik timi hi kan huam lo. Pathian nih duh lo. Eh, Satan ai lawm tuk caah Satan nih teimi zumtu si kan duh lo caah Satan teitu zumtu si kan duh caah i siknak bia kan chim duh lo. Ai toidor tukmi lawngte le ngaihthiam nun neimi Khrihfa pa hlei nga ṭuanṭi hna selaw an i sik kho lai lo. Khamnak le cocang fawn kan si tikah khata kan pennak kan pem lo tikah cun miphun dam cu chim tuah hlah, nangmah hmanh na dam bal lai lo. Khamnak na cocang kha. Curuangah Jesuh Khrih nih Matthai ngan 33 relnak 31 ah Jesuh nih Matthai ngan 33 relnak 31 ah Jesuh nih tahchunhnak bia a dang pakhat a chimh ṭhan hna. Vancung pennak cu mipa nih aa lak i lo chungah a tuhmi thlaici bantuk a si ti. Thlaici vialte lakah a hme bik a si ti. Zei cu zeidah si anṭam ci kha zo tikah a hme tuk. Anṭam ci vialte a hme bik si nain cucu sihmanhsehlaw a ṭhan tikah an hringso kung vialte lakah a ngan bik a si ti. Ti sik an na vegetable ei khawhmi thingkung ah a ngan bik a si ti. Thingkung ah aa cang i a nge ah khan va zong nih bu an ser tiah a ti. Cu tluk i a fami anṭam ci cu a hong ṭhan tikah minung kan paw a kan khimtertu lawng si lo vate man nih bu an i ser khawh ti a cungah. Le chim duhmi cu hika a ṭhumi vialte hi lawng si lo kan Lai miphun vialte hi vancung pennak kan pemh hlan lo cun nangmah pakhat hmanh na dam lai lo. Kanmah kan dam lo tikah mi damtertu khotu kan si kho fawn ti lo. Kha bantuk in um lengmang cang caah hika zawn ah hin anṭam ci Jesuh nih tahchunhnak bia hman lengmang. Ziruangah a fa bikmi te si caah mirang holh ka thiam lo ti hlah, siang ka kai lo ti hlah. Pathian um taktak. Toidor nun pem lakin Bawipa na kawl i mi ngaithiam nun nei lakin Pathian duh lomi tuah lo tiangin Bawipa na kawl i pekchanh nun na ngei, na lungput Bawi tuahsernak nih Bawipa lawmter i miding fel bak na si. Pathian nih a duh lomi bia chim lo, a duhmi bia lawng a chimmi na si. Tutan kan cawn lai mi vialte na pem ahcun Bawipa nih hi hi thawngṭha tuzan ah tuzan hi rawl kong ka chim lai tiah kai ruah. Hi ka nan tarmi ka hmuh bak in ka thawngṭha ka chimmi ka thlenmi si cu. Bible cacang an ka duh bikmi pawl si. Tusun ah ka chim cang. Kei cu misual ka si. Thailand le Malaysia kan hna hi keimah ram bantuk a vakvaimi ka si cu. Me zei ka ti lai? Kan no deuh lio ka si mu. Ka duh paoh in ka kal ko ka hin. Khi bantuk ka hrol Bangkok hrawnghrang Jai hrawnghrang zong ka um ko cu. Dawei lei hrawnghrang khi mu Kawlram ka tlun tikah passport zong kan nei lo, hmapuktin zong kan nei lo. Cu tluk i a rak limi ka si. Cu misual pa cu a fa taktak a thi ding lamkam ah thi ding simi kha Bawipa nih mingan taktak a ka ser cu. Atu khual ka tlawnnak kip ah hin khamnak a co ko nain Thiang Thlarau power hmanh a nei ko nain vancung pennak an pem nai sai lo. Mi huatmi an nei, rem lomi an nei. An dam lo. Bawipa nawl ngai kong kan chim nawl an ngai taktak lo. Ngaihthiam nun kong an chim mi an ngaithiam taktak lo. Khakha Bawipa nih duh lomi cu. Jesuh nih cun mi depde ti bak hna cu. Kha khan tuzan ah hin mi hmete ka si ca ka thiam lo ti duh hlah. A tuktan kan cawmi na pem ahcun Bawipa nih mingan bak an ser lai. Kei zong kan nu ka timi cu vancung pennak thawngṭha hi Jerusalem nai thok lo. Bethlehem cawrei kuangnak cawrei kuang nai thok. Mi ke a ṭawl tha an tip a zam lengmang vancung ralkap au bal hna lo. Le American ram chungah vancung pennak thawngṭha hi vei ah Washington DC Maryland kan umnak khua tein two bedroom thawng te nai thok ve ka ti. Atu mi tampi nih vancung pennak thawngṭha cu an zuan hnawh ciammam i Hakha tiang in Aizawl tiang in Lunglei tiang in a kemkip in kan chot. Hi thawngṭha zero atu lawng na kan cawnpiak. Kan piantharnak le kan lam le kan kuinak sau tuk cang. Pathian aw kan theihnak sau tuk cang. Kan i toidor lo, a kan dawmi lawng kan dawt hna, kan daw lomi kan dawt hna lo. Cu ruangah cun kan dam lo. Kan fale zong kan piangthar ko an sual. Si an sual ko lai. Zeiruangah nu le pa nih pei Bawipa kan lawmhter lo cu khamnak nan co cang kha. Cu ruangah cun mi hme te an ṭam ci cu mingan bak ah kan ser lai ti si ko hi. Hi ka hin ai tar mi na thoknak cu hme te hmanh sel na donghnak ngan lai ti. Ka duh taktak mi Bible si ca donghnak lei ka chim te lai. Hi ka hin atu David kan pa David Van Bik nih a kan lehpiakmi Bible ca khan si loin atu kan pa le dang nih Sia Hoi Cung Tum le Sia Ruluk te hna nih a kan lehpiakmi pawl ah khan Mathai ngan panga relnak paruk dinnak kha rawl ṭam ti hal bantukin a ṭam halmi cu mi thluachuak an si an lungthlitum an an lungthlitum an khen lai ti dinnak kha na rawl a ṭam rawl na kawl na ti a hal ti na kawl keimah nih cun kan Lai miphun lakah dinnak mangṭam a tlung ka ti mi zei lakah zumtu hna lakah kan ding fel lo tuk Laitlang zong ka chim dinnak mangṭam a tlung corruption tuahmi lawng ziknawh hmangmi lawng te ka si pastor evangelist tiang kan si dih Laitlang ah Laitlang i bawi pawl vialte mirok hrol lawng te si dih Laimi vialte na seh Nanmah lawng nih thei hlah u Laimi thei dih hna seh. Ram kan dawn ti kum khat kum nih an bawi tangka vialte an i lak dih mi fir khu lawng te si. Cu ruangah cun anmah hruaitu pawl ruang kan ram ai rawk dih. Pastor evangelist zong nih an fale khi rian an hmuh khawh ti lo tikah an pal ka ti lo. Zeiruangah Ne Win chan in mifir khu nih a kan uk dih caah corruption tuah kha pastor pa nih a fapa rian hmuh khawh lo tikah tanghra ong cang degree la cang nan Kawlram ah cun thiam le thiam lo kal lo cah khan tangka tampi pe kho tu paoh kha rian ṭha pek a si ca evangelist he alam he lam lo he piangthar he thar lo he pastor he tangka tompi na ken i ka khin bawipa an va pek lo an fale an ngah ka Pathian nih a fih bak mi si cu. Cu ruang kan dinnak kha rawl ṭam te hal bantuk a ṭam halmi cu ti. Na rianṭuannak ah na dingfel maw? Mi dingfel lomi zumtu pawl cu boss te nih in hmu na tikah dingfel tein nan ṭuan, boss te um lo tikah a chawn an khu. Mi dingfel lo bak. Motor ka mong tikah palek nih hmu tikah ṭha tein nan mong, palek nih hmu lo ah ṭha lo pi nan mong. Mi hrokhrol. Rak i tuak. Na lungput nih Bawipa lawmter maw? Na tuahsernak nih Bawipa lawmter maw? Ka hrin ṭhan ti lawng za lo. Na hrin ṭhan vancung na kai ti lai. Zero zumtu pawl thluachuah kan hmu kho lo. Kan dingfel lo tuk, kan hrokhrol tuk. Tama rian ṭuan chom i a rummi te hna cu mi hrokhrol. An fale lakah mi rawk an um lai. Fa panga nei cun pahnih pathum an rawk bak lai. Tama tangka tama rian ṭuanmi a felmi an um, a felmi kong kan chim lo. A fel lomi pawl an chan tawi lai. Hak kanmah thlantlang hna cu ka theih lomi minung um lo. Hakha belte cu Hakha leimi kan si nain ka theihmi an tlawm. Miding fel lomi innchungkhur khat bu cu kum hlei kum hran kum hlei nga karlak an rawk. An chan a tawi lephiat fasual nei facawn piak khawh lo bak mi nei an rak len ngan thil ti kho lio cun mi hi an ke tang an chiah hna an hnu ahcun Pathian chimhrinnak le cawnpiaknak pha thi dih ni tim Laimi lakah dinnak thawngṭha chimmi na thei hna maw? Tahchunhnak ah pastor pali nan nei. Pali si ko lo maw cu kai palh maw? Pastor pali nih dawt deuhmi an nei, dawt lo deuhmi an nei, len duhmi an nei, len deuh duh lomi an nei, din fel lo bak. Laimi vialte nih thei ding si cu. Nanmah zong Khrihfa pa zong Khrihfa pa sau tuk ka ṭuan keimah hi. Kai kai manh lo tuk ca khan ka ngaithiam cang u ka ti ka ṭuan lo bia si ko. Hi zei ruang dah ka chim? Laimi lakah dinnak mangṭam a tlung. Kan fel lo tuk. Cuah cun hika sal rian ṭuan kuli ṭuan bantuk lawngte kan si caah kei zong hika hin nan nih miding fel tampi nan um lai. A ding fel lomi caah ka chim kan i ralring lai. Cherat i thlanmual kam ah khin changreu reunak sazung khi keimah le ka naupa mithi peng uk nih khan ka khin kan rak lut. Ka khin Laimi vialte minung 20 hrawng kan rak auh hna i Kan rak fel tuk tikah khin kan pupa kanmah ruang a rum bak ko cu. Rianṭuan kan ṭhawng tuk kan no lio si. Nazi 46 chung tina it lo bak in chan New Zealand changreu kan tuah piak cu mu. A hong lawi tikah hin kan i hngilh sual lai kan ṭhang ko lai lo kan ti. Motor mongnak ding bak kan i piak cu. A khuaruah bak har ve cu. Kan ca lah kha tangka tam tuk a kan coih zong ah hin mu. Kan hal cu a kan pek peng rih lai le tangka kui kan duh tikah a kan zumh tuk. American ah ralkap sakhan zita sakhan ah sushi ah ka rak tuah le Mirang nu Amy nih timi cu Mirang minak Spain hi ka hi ka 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 rian tuan nak hin tam tuk rian an tuan cang i nangmah bantuk miding fel hi nangmah lawng kan hmuh te. Kha kha tete ka khan a tam tuk cu. Zero ti cun kei kha mi kut tangah rian ka ṭuan ko nain sushi ka tuah piak hna i nga a ngan tuk ah zong ka duh lo, fate ah zong ka duh lo. Zeiruangah Pathian nih a ka hmuh dih timi kha ka ruat peng. Hi ka hin bawlphen le ca kai chiah rawl bun rian ṭuan pengmi ka si caah khan Bawipa nih a ka chawnhmi paoh kai ṭial cu cauk cu ka khin ka chiah ko. A tling dih cang Bawipa nih a ka zaangfah caah. Le cu ahcun dinnak kha rawl ṭam ti hal bantuk in a ṭam halmi cu ti. Na rawl ṭam rawl na kawl rawl na ei. Na ti hal ti na hal ti na kawl na din. Cu bantuk cun Pathian cu dingthlu lairel Pathian a ding taktakmi a si caah a min man ah Thiang Thlarau si cang caah cucu a dingfel tukmi nih co dingmi thluachuah cu a dingfel lomi nih na thih tiang na co kho lai lo. Voi tampi ka chim cang. Ahodah tanglei nih on lo ah tanglei thum kai kho bal. Kha bantuk a si. Hika zumtu vialte hna zong hi khamhnak nan co cang ko lai. Asinain nan dingfel maw? A dang tampi kan cawn rih lai. Cu ruangah cun thaizing thawk in cun dinnak cu na kawl cang lai. Hrin ṭhannak na van co bak hin ngaihthiam nun zong na nei hlei lai lo, Bawipa nawl zong na ngai hlei lai lo, cun na dingfel hlei lai lo caah kan van hrin ṭhan bak in nun tampi cawn a hau i dinnak kha kawl a hau cang. Pathian nih a duh tuk caah toidor nun kawl a hau, mi ngaihthiam nun kawl hau, a nawl ngai kawl hau. Khata khan mu Pathian a duhmi lawng kha kawl hau cang. Hi bantuk hin na pem ahcun vancung thluachuah vawlei thluachuah na co chih lai. Mi tampi cu vawlei thluachuah lawng an co. Vancung thluachuah cu Bawipa nawl ngaimi si cang te hna, ngaihthiam nun neih cang te hna, miding fel si cang te hna vancung thluachuah. Kha bantuk fale hrin ṭhan dih, nu le va i dawt cikcek, zeitluk sifa zong i i lawmh peng. Bible cathiang rel nun neih peng, thlacam nun neih peng vancung thluachuah. Kum nga kum hra na kal tikah cun vancung kutka Bawipa nih an piak te lai. Thluachuahnak nih an dawi te lai ka ti kha. Cu ruang cun ka chimmi cu Samuel pahnihnak a ngan 22 a hme 26 ah zumh awk tlak sinah zumh awk tlak in aa langhter. Soi awk um lomi hna sinah soi awk lomi awk um loin aa langhter. A thiangmi hna sinah a thiang in aa langhter. A hrokhrolmi hna sinah zer ngai ai langhter te. Kan Pathian cu an zoh hna lai i hi pa hi thluachuah pe ning law ai phorhlaw lai maw an zoh hna. Vawlei thluachuah nan co cuahmah tikah na philh cuahmah na philh cuahmah tikah Bawipa Bible carel na huam ti lo thlacam na huam lo tikah hi nu hi pa hi ka dawtmi vailamtah cung ka thlanh cang mi khamnak co cia si hi ti ka tuah ahcun ka hmai kun ṭhan lai ti theih harsatnak an din hna. Bawipa nan dawt hna lo bia si lo kan fale chim ngai lomi ka zoh sawh phung si ṭung lo nute pate hi cu tuah hlah mu na ca ṭha lo tiah kan cawnpiak hna bantukin Bawipa nih accident tonnak in phung in tuk hna. Thinlung nom lo nak in sipuai business suk suk nak in fung in an tuk hna. Khakha kan cawng manh lai ma cawng manh lo. Bawipa nih a kan dawt lo bia si lo, a kan dawt tuk hringhran caah fale chim ngai lomi nu le pa nih kan cawnpiak hna bantukin Bawipa nih fung in an tuk hna. I nom lonak fasual nih kan fung in an tuk hna. Zerem kan thei lo, Pathian hmai kawl kan thei lo. Pathian muihmai kawl rawl ṭhan kan thei lo. Kan zia a ṭha lo peng. Cu tikah Bawipa nih a fak pin a kan velh lengmang cu. Kha caah khan atu zongah zumh awk na tlak le tlak lo zoh hmanh. Atu hin rum citcet law mi zei na rel lo dingmi an theih ko cu. An rumter lai lo. Zumh zeitluk in thluachuah ka pek cang zongah ai phorhlaw ti lai lo tiah an ti i zeitluk ka cawisan zongah ai phorhlaw lai lo ti lai lo ti an theih tikah cun vancung kot ka vawlei ko an piak lai i Pathian ca sian lomi na nei te lai lo. Pathian ca thangchiat soisel zong nai siang lai, temtuar zong nai siang lai, na caan zong nai siang lai, na tangka vialte zong na sian dih tikah Pathian na ca sian lomi nei ve lai lo. Pathian ca sian lomi ka nei lo. Thawngṭha bia hi kei cu dinte chim ka thiam lo, atu bantuk ka au pah la peng i kai din bal lo, zarkhat hmanh kai din bal lo te ki ka fak. Ki ka zawn a fak tuk tawn cu aw. Ruang khin chun te na khin vah zong hom lo inn ah khin din peng ka duh tawn cu. Mah ka chim duhmi cu Pathian ca ka tem tuar ti kai theih. Kha ruangah mi tampi nih thluachuah an co le soi awk um lomi hna sinah soi awk um lo ai langhter ka ti a ti. Tuchun ah ka chim cang kha maw Pathian Bawipa kei cu thawngṭha chim thiammi ka si lo caah thawngṭha ka chim i mi nih thlen hna lo cun na rian ka ṭuan lai lo. Thla ka cam i mi zawn na damter hna lo cun na rian ka ṭuan lai lo. Tlawmte na ka hman i kai phorhlawt ding ahcun ka hmang hlah. Toidor lawng ka duh, mi ngaihthiam lawng ka duh. Minthan ka duh lo, ka min ka thanter hlah. Rumnak hrim ka pe hlah. Laimi cu rum kan i ziak lo taktak cu. Mirum pawl cu Kawlram zongah mei a nge nei colh bantuk. Kan Hakha Thlantlang vialte na hmu ko lo maw? Khi nih khin kan miphun tiang a kan hrawh dih. Dinlonak kha tiva bantuk an luanter. A thiangmi, thinlung a thiangmi hna sin a thiang bak na a langhter a ti kha. Dinfel lo te hna hi kanmah kan i dawt lo zong a si. Nupi fa nei cia ka chim si ahcun nupi fa nan dawt lo zong a si. Miphun dawt lo zong a si. Dinfel lo te hna mu. Innchungkhar kar pa bik le dinfel lo cun na fale cu khawng an tong bal lai lo. Innchungkhar ah nu bik na na dinfel lo ahcun Tahchunhnak ah innchungkhar ka zoh khen ah na dingfel lo tuk maw? Fale thlacampi na dingfel lo tuk maw? Khubilpi na dingfel lo tuk maw? Chera che kan pek na dingfel lo tuk maw? Na Khrihfabu upat haumi Khrihfa pa na maw pastor upat na dingfel lo tuk maw? Rak i check. Ka piangthar ti lawng ah za maw? Za ni mam hlah. Curuangah thil me tete ah zumh awk tlak simi cu thil lian ngan zong ah zumh awk an tlak tawn. Thil me te a hrokhrol mi cu thil lian ngan zong a hrokhrol tawn ti. Hi vawlei cung thil tuah to ning zumh awk tlak lo nan si nan si ahcun zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai tiah Jesuh Khrih nih Luke a ngan 11 a hme pahra kan cawnpiak 11 ah. Thil me te ah ti. Kheng nan ṭawlnak ah nan dingfel maw? Sushi nan tuahnak ah rian nan ṭuannak company ah nan dingfel maw? Chungkhar ṭhutdir ah Bawipa nih na nupi nih na fale zohkhenh ning an hmuh na dingfel maw? Ṭha tein zoh. Ka chim tawnmi hika na chim cu vawlei cung thil tuah to ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah rumnak cu an pek hna lai ti. Rum na duh maw? Duh. Bible ah kan hmuhmi cu Pathian nawl a ngaimi Pathian duhning te nungmi cu vancung thluachuah vawlei thluachuah kan pek hna lai tiah bia kan kamh zungzal Bawipa nih. Thaizan le kip lei kan chim te lai. Hi Malaysia um bu hin lei thluachuah van thluachuah co khawh tuk si. Asinain thluachuah kan co khawh lo lengmang nak cu kan lungput a ṭha lo. Kan tuahsernak ṭha lo, kan hmurka chuakmi ṭha lo. Kan pum thiang thlarau biakinn kan hnomh dih. Pengtlang ṭanhnak hi Pathian nakin kan ṭanh deuh. Hruh cikcek. Kan i toidor lo. Tampi kan cawn te lai. Cucaah cun American ah pakhat khual ka tlawnnak ah pastor pa nih siapa nangmah nih na cawnpiak hna cu an ngaih ko lai keimah nih cun ka chim nain an ngai lo ti zeitindah si ka ti le inn i na va inn kip ah cun thlam can ko lengmang tikah ka va kal lengmang i an tappi an rawl chumhnak ah khin glove hand glove eh rawl chumhnak kuthrolh khi a khala lai khat mi na hmu inn kip ah na hmu ko lo maw ti cu aw ka va hmuh lengmang siapa ka ti le mah kha an rian ṭuannak ah an fir mi si ti. Amah nih cun nihbu na ka chimh dawh nihbu tein. Kei nih khan pulpit cung ka kai ve i rawl chumhnak i rawl kuthrolh plastic a color ai khat dihmi kha khoidah nan lak tiah pulpit cung ka hal hna. An ka zoh le an ni. Nan bawt te mi nih man in pek hna ti tikah an pe hna lo. Anmah te thli tein lawipi mi si ma kha. Thil me tete ah hin zumh awk nan tlak lo ahcun mifir nan si kha ka ti ko. Rian ka ṭuannak ah kan nu nih zeimalo plastic te khi trash can velo khi a van bil le khi pahnih khi a fa ti khi te cang cu aw a zala van sel van lawipi cu rian ka ṭuannak keimah rian a ka chawn tawnnak san ka dawt mai khoi na lak ka ti le kan rian ṭuannak ah ummi si ka hmuh cu aw kan rian ṭuannak ta pahnih te ka van lawipi ti thaizing va chia ṭhan ka ti a ka zoh le thinhang kan dawt tuk caah va chia ṭhan la hlah thil mi Bible nih pei thil mi tiah a hrokhrol mi thil in an hrokhrol lai ti cu cu va chia ṭhan ti le a duh lo bak ka chiahter ko cu ruang cu kan innchungkhar khar zong hin a ding fel lomi tangka pia khat lu zong ka duh lo kan rak pem hlan lo kha cu phun nang kan pem cang hnu vancung pennak kan pem cang hnu ah cu cun nan nih zong rian nan ṭuannak ah khan fel tein nan ṭuan ahcun Pathian um taktak Vei mu, bo, vancung pennak a pem cangmi cu boss te nih hmuh kan hau lo, nupi le nih hmuh kan hau lo, Pathian nih a ka hmuh peng ti si cu aw. Ai ding fel lo kho lo mi cu aw. Salu maw? Midang thil a simi ah zumh awk tlak nan si lo ahcun aho nih dah nanmah ta a simi thil cu an in pek hna lai ti. A ding fel tukmi vancung thluachuah cu zoh hmanh law tahchunhnak ah mu American ah ka um i kum 20 le kum li motor ka mong cang motor ka mong cu phanat bantuk ka thiam nanmah bantuk salo kan a zuan kan zuang cu mu khi ah khan a thiammi lawng te nih pa an thi ko bawipa nih a ka ven cau voi khat zong kai pa bal lo vialte ka mong ah hin le ka cu van chia ko ning law hi ka hin kan pastor nih hin a motor khi sazapa American ah sau tuk na mui motor mong na thiam tuk Malaysia lam ti na ka mong ter selaw Vai pah pah ning bambar zong tla pah seh va hnawm seh thlakhat chung va vaih pi ning law hnawm cer cur pi khin a ke te hna thli nem pa seh lam kam ah dirter ning law saza pa na motor ka han ka dirter le rak la te ti tuah ning law hi evangelist mi ṭhalo pa hi ka hong tlun nal tikah cun hlan cu chim tuah hlah a zoh hmanh ak zoh duh la lo cu asinain ka tuah taktak mi cu khualian deuh ka kalnak poh motor in ka hlanh Motor in kal han i kei cu motor mong zong kan thiam ve ko ca khi ka ram ah sau tuk lum cang caah pastor te an i man lo tuk caah len an duhnak zong address an ka pek keimah tein ka kal dih likata in ko hra kal tawn American ah hin le an motor te kha vea a kahnak le a ṭeihnak te kha mu ka cawk piak hna thiang tein ka tuah piak hna an ka hlan lio case kha a tan a sia cun a khat ka rawn piak hna an i lawm tuk an i lawm tuk i keimah ka hmai in ka khap lo zeiruang dah motor cu na ṭawl nangmah nih cun an ka sik Kei cu keimah nei seh ka motor hi a hnawm fate pakhat um zong ka duh lo. Kelamnak hnawm zong ka duh lo. Motor thiang te tuahmi ka si. Vancung pennak a pemmi na pem ahcun rawl hmanh a thianghlim lomi na ei duh lai lo. Hi mi huat na neih na celh lai lo. Na motor ka hmanh a hnawmmi na duh lai lo. Angki a hnawm lomi a hnawmmi zong na duh lai lo. Nupi va le fale hnawm zong duh lai lo. Zeiruangah a thianghlim tukmi thiang thlarau nih kan body control dih cu. Khatluk khin mu vancung pennak pem lomi cu an motor hna a hnawmh khawh ning khuar cu an lungput na a hnawm taktak cu ve ah rawl zong hi an duh ei thlum ko cu kha ruang kan piangthar thari fa nei piangthar thikai nei nan ni cu nan no tuk ri le nan siri la lo nan thazaang ri tei ri cu Piangthar zunthlum nei hi ti bantuk. Ah, piangthar habum hi ti. Zeiruangah nan pum thiang thlarau biakinn Bawipa nih zohkhenh ding ṭha tein na ṭhekhial lo caah khan piangthar mi huat nei hna nan si ko. Nan cei te ko la cu. Khual ka tlawnnak ah nan cei ti la ti ka hmang tuk le mah a ka lim pah rua. Atu e dele i saza pa hrang hmung khi Lai Lai Baptist pastor ahcun ka upat bak a kum upa cang mu. A fel lolo si ko. An khua crusade ka tuah zarh hnih bak chun ne zan hi kan ṭhuat ciammam i o chun ka cu tlawm deuh kan tuah. Saza chum nih na tuh bang na zun lai. Mi huat na neih cun na cei lai van ti cun ka lau colh ti. Ah bantuk cu kei cu ka ṭhi tuk ka ti. Ai na lum ka chuan co tak ve ka cu van kal tak si. Cucaah cun tahchunhnak ah mu na nupi man in na ta si lo Pathian ta si cu. Na fale zong Pathian ta nangmah zong Pathian ta na si aw. Cu Pathian ta simi cu Pathian a neitu duhning te zohkhenh hau cu aw. Cucu man ṭha te zohkhenh kho lomi nih cun zeitin vancung thluachuah um bal lai lo cu. Na hmuhmi cu Hi thi deng mang i rian na ṭuan man thazaang man sawn hmuh ko lai kha. Vancung thluachuah hmuh na duh maw? Duh rak i pum peng. Cu ruangah Roma kan 14 relnak 17 ah zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen hi a si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak a si ti. Hi ka han cun Thiang Thlarau pekmi dinnak, Thiang Thlarau pekmi daihnak, lawmhnak a ti. Thiang Thlarau pekmi dinnak cu sermon pakhat, Thiang Thlarau pekmi daihnak sermon pakhat, Thiang Thlarau pekmi lawmhnak sermon pakhat si ve. Sihmanhsehlaw tuzan ahcun Thiang Thlarau pekmi dinnak ti Christmas Day kan tuahmi te hna le birthday kan tuahmi te hna, civui kan tuahmi te hna le rawl thawthaw kan i danghmi bantuk si lo. Van le vawlei sertu Pathian sin in rami Thiang Thlarau pekmi dinnak na co cang maw? Cu dinnak na co ahcun vawlei hi vanram bantuk si cang cu. Zumtu mi tampi in chungkhur kar pei kan thi cang lai ti si hi. Fanu sual fapa sual nei hi. Nu le va an piangthar ko an in mu thiam lo hi. Zeiruangah an thinlung put an tuahsernak nih Bawipa lawmter a pian an piangthar fawn. Rak i check. Cu ruangah Thiang Thlarau pekmi dinnak kha tangka kawl in na kawl tikah a cotu na si te lai. Ṭhutbun co khawh si lo. Mi huat nei te na i dinfel sik maw? Ziah si lai. Satan sin rami te si lai. Pathian nak i pengtlang ṭan deuh, Pathian nak i Khrihfabu ṭan deuh, Pathian nak i miphun ṭan deuh, hruh cikcek. Laitlang ka ti tawnmi cu Baptist pi hin Baptist pi ti si aw. Living Church hi bu te tuan ti hna si aw. Vancung ah khin bu te tuai zong um lo, Baptist zong um lo, Zupi zong um lo. Holai khat te lai miphun kan kan salai thlatlak zong ka ti ko. Hi bantuk lungput ei paoh hmuh ning a bi tukmi lungput. Vancung pennak cu Khrih a zumi vialte i dawt ka khin pennak kau tuk cu aw. UPC ta si lo, the ta si lo, Baptist ta si lo. Vancung ah khin zo holh um lo, Mirang holh um lo, Lai holh um lo. Holh pakhat si te ko lai. Kan fim lo tuk. Pathian fimnak kan nei lo caah vawlei fimnak lawng kan nei caah hi bantuk lungput kan neimi cu. Vancung pennak he pem ve law. Datchat na zoh hna lai, na dawt tuk hna lai. Zupi na zoh hna lai, na dawt tuk hna lai, Baptist na zoh hna, na dawt tuk hna lai. Miphun thleidannak kan nei lo. Vancung pennak ah cun Khrihfabu ṭha kawl salo kanmah ṭhat hmasat. Pastor ṭha kawl salo kanmah ṭhat hmasat. Kanmah kan ṭhat khoika paoh kan um kho dih cu. Na ṭhat lo ahcun khoika zong vum na nai tlum bal lo cu. Ka bantuk si ka ti kha ka nolh ṭhan lengmang. Mi Maika a ngan pa ruk relnak pariat. Nan Maika a ngan paruk relnak pariat. Nannih hmunkip kaa kip i ummi vialte hna Pathian nih cun thil ṭha zeidah si ti an chim ko cung an chim ko ṭung hna ti. Maw Laimi vialte hna nan umnak hmun kip ah hin Pathian nih cun thil ṭha zeidah si ti an chim ko ṭung hna ti. An halmi hna cu nan tangka nan suingun nan fimnak khi a ti lo. An halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngei le kha ahodah nan Khrihfabu ah zaangfah cem ding a si hnga? Nan Khrihfabu ah zu ding bik biakinn a phan kho lo bik mi kha dawt cem hau le rawl piak hau le lenkai hau le inn bi le pek kho lo pek piak hau dawt cem hau. Biakinn phan kho lo bik mi kha va len bik hau dawt cem hau zaangfah bik hau ka ding an halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngei le Pathian hmai toidor te um pei a si ko cu. Atu chan zumtu zo law ai toidor mi na hmu na maw nemam na ngam zat ka ngam tiah Pathian nak ai fimter deuh mi kan tam tuk na hmu ko lo maw? Cawnnak san deuh deuh mi zei rel lo hru cikcek. Vancung pennak pem ahcun cawnnak san deuh deuh toidor deuh deuh rum deuh deuh toidor deuh deuh Pathian lo in nun kho lo ma lo mang hi cawnnak sang pa hi hi mifim pa hi ai toidor kho ning mi upat kho ning hi mi vialte nih kan duh dih hna cu. Ai phorhlawmi hohmanh nih kan duh hna lo. Anmah ruang kan miphun ai rawk dih. Vancung pennak pemmi cu an rum deuh deuh, an fim deuh, an cawnnak sang deuh deuh, Pathian lo an nung kho lo deuh deuh, zei ti lai, Bawipa nawl an ngai deuh deuh, an i toidor deuh deuh cu mi lungfah an duh lo deuh deuh. Atu cu khuazei maw phun khin na rumnak le na fimnak le cawnnak na herh maw herh ko nan ti, herh tuk ko nan ti. Pathian nih a control lo ahcun mi zei rel lonak na hman lai kha na thluachuah phinak dingah na cei ko lai. Kha bantuk hna ruangah khan kan ramai rawk dih. Pathian lung kan tong kho lo. Toidornak kong zong kan cawn te lai. Toidor tein khuasak kha pei a si ko cu. Bawipa aw cu ngai hmanh u. Amah mi na ṭihmi cu hlawhtlinnak a si ti. Pathian na biak tikah hin Bawipa ṭih tiang in Pathian bia law. Tuzing kan cawn cang ka COVID-19 ah nan ṭih tuk nain Pathian nan ṭih lo cu. Palek pawl hna nan ṭih hna Pathian nan ṭih ṭung lo cu. Tuak hmanh. Pathian hi ṭih tiang a nawl ngai tiang in bia tuah law vawlei cungah ṭihmi nei ti lai lo. Hmailei khuasak tintuknak zongah ṭihmi nei ti lai lo. Kei tu keimah ka sang cu hi. Khi tluk kanmah DC Maryland khi vei ah DC khi US ram pumpi ah khin living standard a san tuk na si kaw hi zei kan ti lai ke inn man a fak tuk inn bill a tam tuk khi bantuk zongah hmailei ah ṭihmi kong ka nei lo. Ka fale an sual te hnga maw American ah hin kan rian ai rawk hnga ka rian si lo kei ka rian cu a ka sertu Pathian lawmhter a duhning te nun ngaihthiam nun toidor nun a nawl ngai mi vialte ai dawt cikcek pekchanh nun neih kha curuangah a kan halmi cu ding te nun le mi vialte cungah zaangfahnak ngeih le Pathian hmai toidor timi cu Pathian cu na tong kho lo na muai kho lo khoi nai toidor lai minung hmai nai toidor masa thau ti si na nupi hmai ah toidor nun va cawng na va hmai va cawng cun na fale hmai toidor nun va cawng khi ka hmun ah toidor na co si ahcun piangthar mi toidor cu kan cawn te lai Bawipa nih van an cawi te hna lai kha minung cawisan chom si lo Pathian nih minung kan cawi ahcun ti minung men nih kham khawh si lo cawnnak na nei nei lo tim lo kan nih pawl zong rawl kan ul tuk Bible ca nih khan nazi panga paruk kan rel lengmang tikah kum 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 hrang kal Khrihfabu a saupi rawl kan ul hna kan hruai tikah cun zoh hmanh a donghnak ah cun ka khin thla kan cam mi zawn dam ka khin mi kan cawnpiak nih thleng kan kal tikah thi cang lai timi oxygen phiau thi lai timi thla kan campiak an nun tikah cun kha hong kan sawm u ti hau maw nemam nemam vawleipi a cul dih Khrihfabu ai rawk mi ai rem cuahmah rawl ul bal lo men ul thla cam bal lo men cam thlacam thiam lo men thiam thlacam kong zong kan cawn ṭhan te lai duh cam ngah lo te kha tikah cun vawleipi a karh ciammam i kanmah te hna mihrut men pei hi American ram ah Khrihfabu a lianmi ah ka luh lonak hi a um ti lo ka luh lonak cu pakhat te lawng a tang hmailei cu kan lut te ko lai mu American ah i phorhlawtnak si lo ke a lian bik a lian bik lawng te ka lut cang a hme mi zong ah khan atu kan kal lo nak a tlawm te mu tukum zong tampi ka tlung khawh kal lai atu hi ka va tlung tik zong ah hin a ni hnih te lawng kai din te lai khitin khual tlawn lan thiam ding si ko mu ka thla zong nan kan campiak ve lai kha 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 ka chim duhmi cu phorhlawtnak ca si loin kanmah luklak te hna si ruang dah cun kan si khawh hnga thla pei kan cam tuk cu raw pei kan ul tuk cu Bible ca pei kan rel tuk cu ngaihthiam nun kan kawl kan co toidor nun tang ka kawl kan cawl kan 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 kawl i kan co dinfelnak cu kan kawl lamang mi dingfel kan i chuah ciammam cu kha American ram ah siangkai mi kha kum 13 tiang kum 12 tiang an kai tikah high school an graduate kum 12 hnu ah ka khin high school an dih cu bantuk cun zumtu zong hi khamnak kan co hnu ah khi caminpuai phit lengmang hau cu aw ni chiar tein caminpuai na phi lai cu na sung lengmang ko ahcun tanga na on lo taruk na kai kho lai lo ka ti kha on lengmang ve kan hau cu kha miphun a len nganter cu tu cu dinnak a si te sualnak cu zei miphun ca poah ah ningzahnak si te phungthluk bia ngan 14 relnak 34 ah miphun a len nganter tu cu dinnak hi innchungkhar Khrihfabu pumpak kan lianngannak cu dinnak ṭhiam a si kan Kawlram khi a lian ngan kho te hnga maw kei cu ka zumh lo phun taktak si Tidim Hakha Thlantlang man hi tluk ai huami nih kan ram dam hnga cu kan thi dih dah lo ah CNF le CDF le zeidah zeidah an timi pawl kha amin ka thiam lo. Anmah an i do a cu bantuk minung hna cu ka thinhang tuk. Zeitin me kan dam khawh lai? A umtu ning ahcun Hakha nih hin Falam hi dawt cikcek. Tidim dawt cikcek. Tidim nih dawt kan dawt cikcek ve tikah kan ram dam te lai cu. Atu cu ral kan tho. A cu hmanh ah kan hruaitu pawl mi hrokhrol pawl mi hrokhrol ka ti hi an hrokhrol tuk mu cu. Ka thin han ning hi. Ram kan hruai ti anmah khua zei zawn man in nun cawlok tlak lomi pawl. Li le li tuahmi pawl vialte si ko cu. Pastor pa ka upat ngai ngai mi ha ha ma Kawlram an rak kan tlawng. A rak kan tlawng i Pa Chum ka nau, nang hi dinfelnak thawngṭha chim in a si bia kan chim lai ti. Laitlang ah cun sepia timi um ti le sepia cu kei cu ka thei bal lo le mu. Ramdang kan kal hnu pawmi si le. Cuka cun thil theipa nih India ram ah va cawk tikah ami ki piang there Pathian rian ṭuan mi Sharon The ti cu. Sharon va the ka khin Mizoram ah India ram ah an va cawk i zeitin dah chim a pia ti si rua. Mah kha an van phur tikah Tuluk ram ah an zuar ti. Ma zei si ti le number 4 ṭawlnak ti maw number 4 ti maw ka thei lo. Mah kha sual an rel lo ti. Kei nih ka timi cu miphunpi rawhnak a hram thok cu hi si ka ti. A rak kan chimnak a sau tuk cang cu. Kalaymyo tahan rawhnak i inn zuar an sian bak lomi khi Tahchunhnak ah 1 million ting hram an simi khi 1.5 million in an hal hna. 2 million in tangka chiahnak an thei lo tik an hal hna cun vulei man inn man vialte an hrawk dih ti cu mirum pawl hi mu. Rum i thluachuah si maw? No. Number 4 zuar mi an rum tuk te thluachuah si maw? Chiatsernak mi te. Meithal zuar chom tina rum hi zeitin dah si khawh lai? Cu ruangah cun kan ram ah kan herh bikmi cu dinnak. Kawlrampi a ṭhat ṭhannak Kawlrampi ṭhat ṭhannak zongah dinnak bak kan herh cu. Sual ngaihchin rawl ulh zia vialte ṭhin hlan lo cu ai thleng hnga lo. Ai thlen zongah minung duhning ai thlen ahcun kan rawk ko lai. Pathian duhning ai thlen keimah nih Kawlram ca thla ka cam bal lo ka ti. Pastor kan hawile nih pathum pali panga nih bia an ka hal. Zian na cam bal lo ka ti. Keimah nih ka timi cu Kawlram thlennak dingah thla ka cam bal lo. Maw Pathian Bawipa Kawlram hi kanmah duhning in thleng hlah, nangmah duhning in thleng. Kanmah duhning ai thlen ahcun tuak lo Aung San Suu Kyi nih caan tawite Kawlram ah kan uk i corruption ziknawh a tam biknak cu Hakha Thlantlang Kawlram Laitlang ah ti si cu. Cu miphun cu kan si cu. Bawmhnak tlawmpal te tlukmi hmanh an peng le an tla kalter dih lawng an duh cu bantuk minung hna cu ṭahpi phun si ai. Pathian sin na fungfek in phar vir ko hna ti. Ka chim ah ka thin han khawh ni. A zeitin dah Lai miphun kan dam khawh lai? A kan hruaitu pipi nih kan upatmi hna nih Aho an min ka chim hna lo. I ralring cio hna seh ka ti. Salen in phone in ka chawnh le nu pakhat nih na chimmi thawngṭha hi na nolh peng hau ti ziah ka ti le Laitlang ah piang Pathian rian ṭuanmi zong pakhat nan ding fel ti lo corruption ziknawh nan tuah dih na ti na timi hi an si dih ti a chia cun an thin hang pa lai nan chim zungzal ko ka ti cu Ukraine khi corruption tiva bantuk a luannak si aw. Hi tluk in Russia nih a den le thuat i hmanh ah khan ai thok ah khan corruption an tuah cah khan ve nih an president nih a phuah lengmang hna kha aw. Ukraine hrawktu ding ah Russia hman Russia mualpho cikcek nak ding ah Russia cu vawlei cungah minung haman ka ṭih hna lo American zong ka ṭih lo ti si aw. Kut pitia kut tum tia Russia eh Ukraine man tei lo mi nih khin a vai cer ho ve cu American le bang do tua salo a dih la cu khi khi. Kei chim duhmi cu rampi ai rawk ee timi Pathian nih tuahmi si cu. Rampi thluachuah kan hmu ee timi Bawipa nih tuahmi si aw. Mangṭam ti hna Bawipa nih tuahmi si cu. Israel mi hna tuanbia khi rel hmanh an inn chungah rawl ei awk ngei lo tiang in mangṭam a tlunter. Salah kum zali te hna a tanter hna cu. Jerusalem pi kum sawm sili kum sawm riat te hna dan a tat cu aw. Kum li nga men si lo. Kan Lai miphun zong i zoh hau cu. Israel mi hna sal an tannak in an sual ning ngaihchih an tan ai hram tikah Bawipa nih a chuah ṭhan lengmang hna cu. Atu ning tein cun hi Pathian dantatnak cu kan in lengmang ko lai. Kan umtu ning a hmaan lo tuk. Kan i chuak cemmi cu comment Laimi pawl nih kan ṭialmi khi an comment ṭialmi le an mui zong a lang ṭung cu aw. Cun a ṭial zong an ṭial ngam ngam a khi. Kan pa Van Ram Uk nih bia chimmi an den mi a fah khawh ning. Kan pa Sa Lian nih a chim Arvan chi an den ve hoi. David la nih chim an den ah ka ruahmi cu eh survor thiam lo ma lu khu tiah Pathian mi hman nan i palnak te ti soisel pawl cu nan nan thlachuah va pit lai ve oh ka timi nan tam tuk cu. Comment kan tial mi zong zeitluk in dah an lungfah khawh lai ti kan tial cu oh. Kei cu a pian zong an piang thar pek la lo ka ti bantuk pawl hell zong an tlak te thei lo cu pawl si ko si. Kan comment tial fi nuk kan ding fel lo tuk kha. Miding mi cu tungkung bantukin an hninghno lai kha. Sam sawm kua le fung Sam fung sawm kua le fung hnih relnak hlei hnihnak ah miding mi cu tungkung bantuk an hninghno lai ti. Thaizing thawk in cun nan innchungkhar nan tappi khur le nan rianṭuannak kip zongah salnu salpa rian kan ṭuannak ah motor kan mawna miphun dang Pathian um lo timi hmanh nih hin Muslim le Buddha bata pawl hmanh nih hi tluk in zeidah an dinfel khawh timi si kan i zuam cang lai. Nuncan ziaza bak in langhter kan i zuam lai. Tlang cung i tlakmi khua cu thlalo zong in lang, kuar zong in lang, pulpit lawng ai dawh lo. Ihkhun cung zong ai dawh, kan tappi khur zong ai dawh. Kan rak pem lo ca si cu. Tampi kan cawn te lai nan thei deuh te lai. Sam 92, fung 92 relnak hlei ni ah miding mi cu tumkung bantuk an ning no lai ti. Kawlram khi tluk ni lin mi Dubai ka Qatar hong rang khi keimah ka kal lengmang. Kai din pa ka khin ka va leng pa. Zeitluk ni lin zongah tumkung cu hning no peng ko khi, hring peng ko khi. Khi bantuk khin nan si lai. Nan thluachuah, nan fale, nan thinlung, nan taksa nan dam lai. Kan thinlung a zaw e, kan thlarau zaw e, kan lam a tluang lo e, nan i chuihkhak mi vialte hi Pathian lung nan lawmhter lomi theipar lawngte. Elo thluachuah an hmu e, an fale an piangthar dih e. Khina chung cu an nun ai dawh tuk e timi vialte khi Lei thluachuah van thluachuah an hmu timi khi an fale zo hna manu timi vialte khi nan tuahsernak theipar ṭhami lawng te si ve cu. Mi piangthar cia pawl. Piangthar hnu kong nun ka chim hi. Piangthar hrin ṭhan si lomi cu khamhnak thawngṭha cawnpiak an hau. Laimi cu kan lamnak le kan kuinak le kan halluinak le velo ah kan hol thei lo holnak sau tuk cang kan zia pa man ṭha lo. Kan ding fel lo. Kharong kan ngol lo ka chim peng. Lebanon tlang sidar thingkung bantukin an ṭhang lai ti. Zeitik hmanh ah ṭum chung nan pal bal lai lo. Dawtnak ah nan ṭhang lai, toidor ah nan ṭhang lai, ngehthiam nun nan ṭhang lai, pekchan nun nan ṭhang lai, dinfel nan ṭhang lai, lungput hmurka hmanh ah nan ṭhang lai. A ṭhangcho zungzal mi, a ṭumchukmi nan si kho, nan si bal lai lo ti Bawipa nih. Na duh maw duh kawl. Ṭhut bun hmu khawh si lo. Annih cu Bawipa inn chungah cinmi thingkung bantuk an ti. Bawipa biakinn chungah hninghno ngai in a um i a tar tik hmanh ah a thei a tlai lengmang i a tlai zungzal i a hringdil te te a um i a ṭhawng ngaimi bantuk an si ti. Na nun chung vialte i ngaihthiam nun toi nun pekchanh nun dinfelnak thlaici Bawipa nawl ngeihnak na pe thlaici na tuhmi vialte na dinfelmi vialte kha na tar deuhdeuh lai. A ken kip ah an ṭhang cang lai cu. Pekchan nun na rak pemhmi vialte thlaici an ṭhang te lai ka khin an keu ti lai. Ngaihthiam nun ka khin an ṭhang te lai. Na dinfelnak vialte kha na fanu na fapa an lang te lai. Nangmah bantuk vialte si an duh lai an si kho ṭung lai lo kha. Cun khuadah kan kal lai? Kan thi lai, kan thi tikah hawi thing kan thi lai lo kha. Dambu tein ngor bu kan thi lai lo. Mitchin bu dam bu tein kan thi lai, kan cawn te lai. Kan thi lai khuadah kan kal lai? Vancung kan kai lai. Kan thi ni ah kan nun chung i tuanbia kan ṭialmi vialte kha an rel te lai. Kan nih chung zong Bawipa nih kan zaangfah i nanmah chung zo ah hin Pathian a um ko ti hi ahohmanh nih chim loin a lang an ti. Kan Khrihfa upa mifim pawl vialte nih nan kaan chim lo nan theipar bak in lang an ti. Nan inn le nan lo zoh ah, nan fanu nan fapa zoh ah, nan nuncan zoh ah, atu ah Khrihfabu zong a hmuh awk nan ṭha lo an ti. Khual ka tlawnnak kip ah ka hawile pawl hi nan thei pah men hna lai. Hika i rak ummi sangkual te hna mu ka hawile siangkai ṭi kan si. Ka kawipa Thongu te hna kha Mirang holh thiammi lawng te an si. Australia te hna ka kal lengmang te kum khat voi hnih voi thum ka kal tawn i khatluk i a rak sualmi zeitin me vialte na si khawh a thlaning na kan cawnpiak i chim ding a dih kho lo mah bantuk cu ka kawi thong hoi na nih cun nangmah hi 80 80 kawi dua kan si nangmah zo bak ah Pathian um ko ti hi thei i ai thleng ding ka si na ne mu a voi thumnak ka kal lawng a piang thar kho cu atu belte nun a tei khawh lomi tampi mu cu ruangah cun atu kan chan ah hin ka piangthar ti lawng a za maw za hlah na theipar ah a langmi bak si hau na ngaihthiam nun ah na toidor nun ah na dinfelnak ah tuk la laimi hi kan hrinmi kan fale bak nih to kan nun cawn ding um lo cu na thin tawi dan cawn lo ah na Bible carel huam lo na thlacam huam lo dan cawn lo ah na mi huat nei hi na fa mi huat nei solo na ceih tung la lo nu le pa hna kuak zu bantuk khai ni hmom bantuk na su lo tlau khi nan si cang su Ka van duh tukmi cu an tar tik hmanh ah a thei a tlai lengmang i a zungzal in hring dildel tein ummi an si lai ti. Nan innchungkhur kha nan khuasaknak ah hawi bantukin tangka tampi nan neih lo zongah mu nan sining ah nan lung a tling tuk te lai. Kei cu ka sining ah ka lung a tling tuk i vawlei cung minung vialte hi hngarmi zong ka nei lo. Elon Musk zong khi ka zoh le ka hngar ni mam lo zei ruangah thil pakhat a tuahmi a dih khawh lo awng min lo cun ka khin a va riak beh cu 24 hour te hna ka riak ti cu aw hngil ti min nei huha bal lo cu nupi a tu le tu ni thleng hoi cu aw lo tla Solomon siangpahrang fimnak tah cawk lo rumnak tah cawk lo nupi thongkhat a neimi pa nih khan pakpalawng thlitu dawi si ti Na rumnak nih hin na chan hi nazi pakhat zong sauter hlei lai lo kha. Na fimnak nih hin nikhat zong na nunnak sauter hlei lai lo. Saza Zakian nih American hon lio ah kan capo le kan nih chuak ngaimi cu nan mirang holh te hna pei cuk cak in nan holmi te hna hi nan vai phol ve kan ti cu. American ngakchia hmanh nih dupo chim khawhmi si ti le ka ruat le capo ka kan ti ko nan a va hmaan ve nan vai phol ve ti cu. Inn ṭha pi na i ai phol mi don tam tuk cu. American te hna zeitluk in ṭha nei zongah Inn ṭha neimi paoh an leiba tam ti cu kan lungfiang ko cu. A zei phawhlawt ding zong um lo cu. Khakha vancung pennak pe lomi pawl an si. Vancung pennak pemi cu inn ṭha pi Bawipa na kan pek kan ṭap ko cu. Maw Pathian Bawipa kai lawm tuk e. Kan inn vialte kan muai thlu dih cang cu kha. Bawipa nupi ṭha na ka pek ca kai lawm tuk e. An ke nan lu tiang kan zun cicek cang hna cu. Nupi ṭha te pek zong kai lawm ti zong thei lomi, pasal ṭha pek zong kai lawm ti thei lomi a molhmi zong kan tam tuk cu. Kan cawn te lai, kan cawn te lai. Kha ka van lantak pah lai. Dinlonak thlaici na tuah ahcun harnak kha na zun lai i na rian theitlai cu fungfek a si lai ti. Phungthluk bia ngan 22 relnak pariat ah. Mipiangthar pawl dinlonak thlaici in tu lengmang caah Minu pakhat nih a ka chawnh i siapa biahal kan duh ti rak ka hal law ka ti. Kan Khrihfabu a thlacamnak in mizaw dam bak a ti. Biaphuan a nei holh thei lo nei ti. Amah cancer zawtnak a nei a fapa sual tuk a bis to tlong ti. Cucu kan Khrihfabu kan buai cemmi si ti. Hi tluk thla cammi rawl a ulmi fasual hi tluk tluk i nei i phung zong zawtnak an phone hi kan ti ti. Oh, ka nau nu na bia cu a leh fawi tuk. Kai man lo tawi tein kan leh la ka ti. Khanu kha nan Khrihfabu a zia nan celh lai lo. A ṭi man nan ṭi ko lo maw ka ti. Ngaihthiam nun a nei bak lomi zumtu. Amah ti ding lawng thil se ti duhmi si ko lo maw ka ti tikah zapa a si bak mi tamu nih cun a chon man kan chawn ngam lo ti cu. Piangthar si tluk ziachiat khawh cu tuak hmanh. Zeitin hme Khrihfabu zong kan dam khawh lai. Mi piangthar pawl kan ṭhat lo tuk ruangah me hi Khrihfabu a buai viar hi. Capo biatak ka chim cang kha. Pulpit cung in nekta he su te biachim thiam mi pawl cu hme cu nan nupi le hmanh in celh hna lo cu. Meeting i vuak i zuang mi cu bantuk lawng ti min si ko cu. Zeiruangah pennak an pem rih lo cu. Vancung pennak chung i luhnak dingah a phiat lan bikmi cu rawl ulh. Rawl kong zan khat ṭha tein kan cawn lai. Rawl kan ul tikah kan pum system ai thlen khawh ning le kan temtuar khawh ning le zawtnak vialte an chuah khawh ning. Kan chunglei chiatsernak zong an chuah dih khawh ning. Kha kan cawng te lai mu. Rawl hi detail in ṭha te cawn ahcun ti. Cun na thiam lo cun na ul tikah nai rawk. Khi ai rawk min tam tuk a thimi zong an um ve. Nihra ul zong a thimi mi kan um cu mu. Pastor pa nupi zong pastor nupi zong kha nihra lawng ul le thi cu. A ruang cu a thiam lo. Kha rong kan rawl an ul tikah a ul mi a ul awn lawng za lo a ei a awn hau cu. Rawl lio ah hmur ul thinlung ul ul ding a tam tuk. Nu le va sinak ul ul ding tam tuk. Kha vialte kha ṭha ding kan cawn lai i kan miphun vialte in rawl nan pem si ahcun rawl ul tukmi cu thluachuah a hmutu lawng si loin kan chungin thluachuah a luang. Thluachuah a phurtu kan si. Mah kha biatak tein kan cawn lai mu kan cawn lai. Le nan ni zong hi karlak te ah nan ummi ram thumnak nan phan kho dir rih lo i hi ka ram ca rawl nan ul lengmang hi ka ram thluachuah nan pek lengmang hi ka ram ca ṭhahnem santlai nan si nan thinlung nan tuahsernak nih Bawipa lawmhter ahcun Bawipa nih mu uktu bawi hna cungah bia chim taktak ahcun ah zei kan ti lai Faro thinlung a hahter tu kha Bawipa si a nemter tu Bawipa si ko cu a tuah khawh dih mu kha cu ruangah ka hin mi tampi hi kan fale an sual tuk ee an ti dinlonak thlaici tampi an rak tuahmi a keumi si ko cu hika di hika Malaysia zong ah hin sazapa pakhat rak um i thawngṭha bi chim a thiam tuk a fapa cu Australia kal cang i michuak thiam pachuak thiam ngai sinain a ding pa a sual pa Kan unu pakhat nih siapa na Pathian rianṭuannak na fapa nih an donh ngai ko lai mu a ti. Aw a si hen ta. Ka tlanval lio i ka rak tuhmi thlaici tete cu pei an rak keu ve cang cu a ti cu. A cheh lawng cu nan duh paoh nan i sual nan i sual i kan fale ṭha ṭha na si ti nan duh cu an ṭha bal lo. An in lo te ko lai. Kha bantuk ka si ahcun dinlonak dinnak thlaici ka tu lengmang tuzing ka chim ka dawtnak thlaici tu lengmang law pekchan thlaici tu lengmang law mingeithiam thlaici tu lengmang law chungkar pumnak tuah thlaici tu lengmang law mu a kan daw lomi dawtmi thlaici kha tu lengmang hna law an keu tikah cun na zun cawk te lai lo kha atu cu kan piang thar ko nan khi kan murka mi kong ceih na kong an in ceih tik na duh lo kha mi kong na ceih mi tam tuk kha mu na lung in fater na duh lo mi nung fater na ceih te ko lai kha timi kha kha Dinlonak thlaici kha nan tu lengmang ahcun ee harnak nan zun lai nan rian theitlai cu fukfek fasual nihnak te hna si rianṭuannak khawng ton lonak te hna si hmumi chawva vialte hna kha ṭha tein chera chikha pe lomi thawhlawm pe lomi te hna cu nan tangka a zuhnak kha nan control kho lai lo motor a zut lai inn le zut lai khoika a zut dih lai na phit kho lai lo kha kha pekchan nun kong zong her ahcun kan cawn te lai kha a si ahcun hika hin tawirang si ko seh. Hi cu ka van kal tak la sau tuk sual lai caah. Eh pahra pei tling cang la hi. Pa pariat le cheu maw kan thok kha si ti. Pariat cheu pakua. A rannak in ka van tlikpi ko lai mu. Phungthluk bia ngan pahnih relnak pariat. Miding mi lam kha a ven i a mithiang mi hna lam kha a congh ti. Mi piangthar tampi an lam a cong hna lo. Accident an tong lelek. An i sukkhak. Pianthar tiang lawng salon sual hua tiang miding fel bak na si te tikah cun vanlawng nai cimi zong a ven lai keimah zarkhat te man vanlawng cit lo kum bal lo. Khat tluk in vanlawng sai lo ah te zong American ra i ka khin CDF supporting an timazin tiah khual an tlawng airport an riah caan tam tuk. Sano tla thli rang te an riak. Hi tluk tluk khual ka tlawn an voi khat zong airport ka riak bal lo. Sau cem an delay ah nazi pakhat or pahnih kan lam a thluang peng cu. Biading lam kha a ven i a mithiang mi lam kha a cong a ti. Keimah nih ka ti lo, Bible nih na din fel tuk ahcun Bawipa nan cong te lai kha. Kei zong kan inn ah prophet nu pakhat thla cam le nangmah zohkhentu dingah Pathian nih vancungmi pe chia zungzal hi mi thluachuak na si ti. Na len khual na thlawn kar nupi le fale vancungmi nih cong hna ti. Nai Australia crusade ka tuah i mipa pakhat nih donghnak zan Australia sila eh New Zealand han ta. A donghnak zan ah sapa chim lo awk tha ti lo ti. Pastor pa ina rak ra le. Bia na chim tikah hi ka le pakhat hi ka le pakhat vancungmi pahnih an dir peng e ti. Zeitin hme singa ti ka mit kai hnuai tikah an fiang chin ti. Mit man kai zo tikah a fiang chin ti. Ka khuaruahhar tuk ti ve. Ve ah kitchener zong an ka ti mu. Kan inn ah ngakchia pa Sunday school siapa pakhat rawl ul tukmi para i Pathian i chawnh pengmi si le. Ka um lo kara si a ṭap lengmang. Kan nu nih ka fa zia zeitindah si na ngaihchiat ti tikah mi vialte an lawi lai ka chim duhmi ka chim hlan lo cu ka ṭin kho lai lo ti. Thlacam na cah lio vancungmi pahnih nih na hnulei nin dir hnawh. Kha ruangah khan na dir lio ka ṭahnak si ti. Miding mi hna cu Pathian vancungmi nih khan an lam a congh. A bawmtu dingah Salm 91 relnak 11 Salm fung 90 fung ka relnak 11 ah na kalnak kip i nangmah zohkhentu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai ti. Mi zei? Mi piangthar kip si lo. Piangthar Bawipa nawl ngaimi kan cawn laimi vialte kan cawn cuahmi vialte chung kar hlang cangmi cu Bawipa nih an ven bak lai. Motor nai accident lai lo. Pah deng tiang na phan lai nai pah taktak lai lo. Na fanu na fapa siang na an ven piak lai, na rianṭuannak an ven lai. Pathian ca a fawi tuk. Ka pemh bakmi thawngṭha dawh ka chim hi aw. Kei Bawipa na ka zaangfah mi cu ka tuah bakmi lawng te chim ka hmang. Mah nih evangelist zong hi ti kan poipa nak cu mah nih tuah lomi chim ka hmang tuk cu. Maka a ṭha lo tinak si lo ti. A si ko ahcun mah nih tuah bakmi chim a ṭha cu aw. Na kalnak kip ah nangmah zohkhentu dingah Pathian nih a vancungmi an chiah a chiah lai ti si. Salm fung 80 le fung nga relnak 11 ah minung nih zum Salm fung 80 le fung nga relnak 11 minung nih zumh awk tlak a sinak kha van lei a kai i ti. Na rianṭuannak ah na din fel tuk bawi boss nih hmu lo zongah nupi le vale nih hmu lo zongah nu le pa nih hmu lo zongah bawipa nih a ka hmu peng tiah a ding fel tuk mi hna khi Minung nih zumh awk tlak te na nunnak na ziaza vialte kha vancung lei kai i ti Pathian dinnak nih vancung in a run zo ti. Ah, sui le ngun nakin ka duh deuh, inn nakin ka duh deuh. A pemmi kan cah cun mu. Bawipa nih cu bantuk minung cu kumvui ṭha kha a pek hna i ti an ram nih rawl tampi a chuahter ti. Hi ka ram na um bak hin dawt thluachuah na hmuh tuk ko lai cu. Dawtmi u le nau hna pianthar lawng a za maw? Za hlah. Khuaci ṭhawl khawh lawng a za maw? Za lo. Bawipa hmai ah khan dinnak cu a kal i ti. A kal lai i a lam kha a sialpiak lai ti. Miding mi hna nan lam hi Bawipa nih nan hmai kal lai lam an sialpiak peng hna lai ti. Keimah an ka sawm te hnga maw sawm te hnga lo maw ti kong ka buai lo cheu cu hitin an ti. Nangmah sawmnak dingah meeting kan tuah lengmang i na sung lengmang ka ti. A caan ahcun mu a si lo Bawipa nih nan Khrihfabu lu a ka sen rih lo caah si ka ti. Ka luh tikah cun ka luhnak Khrihfabu paoh thluachuah lo co lo ngah lo ka ti ve. Bawipa nih ka zaangfah caah Khrihfabu ka luhnak hi zakat 80% thluachuah hmu dih. Nupi dawt thiam lo tukmi an thiam, vale pat thiam lomi an thiam, fale take care zohkhenh thiam lo an thiam. Thinlung put a tuah thiam lomi pawl meeting i sik mangmi pawl an i si ngam ti lo. Rawl ei tin thiam lomi duhpaoh rawl ei mangmi pawl i lai na rawl khim te ti nan no tuk rih le si cu keng fa nan nei te lai thiri fa cholesterol si nan nei te lai i lai rawl khim te cu zawtnak bak si cu le mah kha cu rawl kong kan cawn te lai kha bawi. Bawipa hmai khan dinnak cu a kal i a lam kha a sialpiak ti ka duh tukmi si. Na pennak cu dinnak le biading cungah hram a bunhmi si ti. Miding fel lomi pennak chungah cun mi hme tein si lai, mi ngan an si kho lai lo. Salm fung 80 le fung kua relnak 14 ah riat kua 14 ah Salm na pennak cu dinnak le biading cungah hram a bunh a ti. Na tuahmi thil kip ah cungah hin dawtnak le zumh awk tlakmi sinak um a ti. Tuchan zumtu pawl cu zumh awk kan tlak lo tuk. Kan lungput kan tuahser ning. Khrihfa pa na ṭuannak a zumh awk na tlak maw i zoh hmanh. Pastor evangelist kan ṭuannak a zumh awk na tlak maw? Chungkhar ah nu bik pa bik na sinak zumh awk na tlak maw zoh hmanh. Chungkhar pumh hmanh tuah huam huaha lomi zimi zumh awk cu na tlak kho hnga. Bible carel man huam lo telephone lawng thai zungzal mi zeitimi thluachuah cun hmu khawh lai. Facebook zoh mi zong rawk viar dengmang zoh mi. Bible ca nazi cherel i thi ai timi pawl nan inn chungah rawhralnak nan deh hna lai kha. Khrihfa pa ṭuan kong zong ka cawn ka tlawmpal kan cawn te lai. Khrihfa pa hna ṭuan i Bible carel zong huam lo thlacam zong huam lo ṭuan sawsawh meeting lawng tu a ngah lo te. Zeruang te Khrihfa pa sau tuk ka ṭuan le ka theih tuk cang cu. Nan nih Khrihfa pa ho kan fiang tuk rih hna lo le ti. Nu pa zong kha cu nan mui cu kan theih ko hna le. Khrihfabu hruainak kong ka chim te ka chim te lai. Pa Khrihfabu timi pastor rian lawng sinai sai lo cu. Pastor rian te ve ko member kan rian ve ko. Maka pahnih tein kal ti hau cu. Kha cu van chia ta rih sih. Kha cucaah cun na pennak cu dinnak le biading cungah hram a bunh. Na tuahmi thil kip ah dawtnak le zumh awk tlakmi sinak a um ti cu. Pennak chung a lut cangmi cu kha bantuk kan si cu. Pennak chung lut rih lomi cu nan thin a tawi. Pathian duh lomi nan tuah nan chim. Mi huat nan nei. Zohhmanh nangmah na thin tawi tikah na fapa cu thin sau bal la lo cu. Nu le pa man bia ṭhalo chim hmangmi na si na fa cu bia ṭha chim pek la lo. Mi huat neimi na si na fapa cu mi huat nei ve ko la. Zudin hmang kuak zuk hmang na si na fa zong zu ve ko seh si duh hlah. Mah kha chim ding a tam tuk family kong ka chim pengmi kha nan ngaih to cun na thei ko lai. Hringtu nu le pa tuahsernak ṭhalomi cu fale ca van chiat cik cik. Mu. Kha zong kha din fel lo taktak. Cu ruangah cun Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah te cio in kawl hmanh u ti. Amah cungah cun amah chungah cun him tein a ummi cu a lung aa lawm tiah Salm fung 30 le fung li relnak pariat ah Bawipa in na tawng kho lo na muai kho lo va kawh kho na hmu lai na hmu lai lo. Zumhnak hmaan zumhnak dik na neih cang ahcun tuzing ah ka chim cang kha. Vancung kai ding a si cangmi hna cu Bawipa cu tong khawh zong si lo, muai khawh zong si lo. A dinnak kawl a hau, a pennak kawl a hau, ngaihthiam nun toidor nun. Atu kan chimmi cuahmah vialte kawl tikah tahchunhnak ah na thintawi kha chuahter i thinsau luhter hau. Keimah vepi nai timi kha chuahter i toidor luhter hau cu kan cawn te lai. Kha nu na chung a ṭhami lawng te kha tikah na chunglei in thluachuah luang te lai cu. Atu cu mi huat a luan zeidah na lawh lai? Keimah ve pi ti a luan ahcun na thluachuah pi dih ko lai kha. Dawt bik le nau hna cu ruang cun Pathian kha na thil tein na kawl tikah na chunglei vialte na rem dih te lai timi kan cawn te lai. Sihmanhsehlaw miding mi hna cu zingka ceunak chunlai cer tiang i a ceu chin lengmang mi bantuk an si te. Phungthluk bia ngan pali relnak 18 ah zingka ni a ceu a ni ceu khua ṭha ngai te kan i lawm chun ah ceu chin lengmang kha bantuk khan nan si lai ti zei bantuk piangthar ti lo alam ngai tung i mi huat nei ngai mi thlacam group man ai do thiam lo mi pawl an tam tuk hi na hmu lo ma khua pakhat ah mai cam pasiri um i a chung an in do an i do dih cu tuak hmanh Cu bantuk cu kan dam kho hnga maw? Laitlang ah tlang ah thla cam ah an ka kaipi i zeilo ah minung 200 dengmang kan chuak. Ram le miphun ca thla kan cam lai ti kei nih te cam hlah u ka ti. Nan zia ṭhalo tuk le hi bantuk zia ṭhalo tuk mi cam upa nan let hna la lo ka ti. Nan mah i thleng hmasa duh ka ti. Mother Party nih hi bantuk cawnpiaknak khoika dah kan hmuh te hnga tiah ka hngahnak sau tuk cang e ka fa ti ve cu. Zeṭhat lo tuk bu thlacam te hna Bawipa nan let la lo. Ngaihthiam nun, toidor nun a ding fel tuk mi Paul nih ka pa kan van ti cun theih a duh khawh ning khi kan fale chim ngai mi nih nunu papa kan an aw thlum khawh ning khi fa chim ngai lo mi nih ka pa ti na lau ko la cu kha zeidah ka hau a ka hau hoi ko la hi na ti ko la cu na fapa ding fel tuk mi nih an lomter bak lai i na fapa motor ka van ṭawl lo ti zong ka huam lo timi pawl tangka hong ka pe ti kumbira cawknak ti zu din mi pawl fa na ne cun nai hngilh kho la lo. Piangthar pahnih kan um lai i Pathian aw thei le thei lo ti ka cu chia ta ko kal ta ko. Miding fel mi nih Bawipa kan lawmter bak cu miding fel lomi Bawipa na lawmter bal la lo. Na chungchuak fa pahnih a dingfel mi le dingfel lomi fa pahnih ne nei a dingfel tukmi fa nih an lawmhter a dingfel lomi nih an ngaih an chiatter kha bantuk si ve cu. Thluachuah na duh ko lo maw duh. Na duh ahcun tutan kan cawmi ṭhat in tuah zul. Tusun ah kan cawn cang. Theihmi tam ngang pakam an tuah ṭung lo. Bible ca rel i thei ngai ṭung i nunpi hleng ṭung lo. Ah. Ruah lengmang hin Laimi hi ka comi thluachuah an co lo cun si kho lo ti ka ṭah caan hi tam tuk cu. Nai ah prophet bantukin biaphuan neimi khi South Africa min thang zong a va tongmi nu um cu. Sapa aw zanzan ah mang ka mani e ka mang ah Bawipa nih a ka ton i ti. Atu kai ken mi ka sut khet te khi ai kau tuk i ai hren kho ti lo ti cu. Zia me sapa sut khet cu nan hren kho lo e ti ka Bawipa nih hi sut khet hi a chungah thiang thlarau a khat tuk i ti. Ho man hren kho la lo ti ti cu. Cunu cu prophet cu. Ani kha khi thlanglei Laitlang mi khi si le khi ka phak hnu ah khin a piang thar le kharuah zama meng ku hmang ka piang thar ti tak e maka an mi Khrihfabu ka nai kha rol an ka au le ka va kal chu vancung pennak thawngtha ka chim hna an kuai cikcek hi bantuk bak kan herh ti si ve vei mu ah cucu ah Bawipa nih kan zaangfah pakhat hna Khrihfabu cu an lian ngai le Pathian mi hman tam tuk an kal cang. Healing power nei mi an kal tuk cang. A cheu cu thlan campiak an luak an luak ke che an view na vision an hmu. A zan vancung pennak an pem lo tikah meeting an van tuah ciamam i kan Laimi an sawm dih cang hna. Tidim lei siam ah zamnu le nu khan zong an sawm cang hna. A donghnak lei ah a bu an koi hnu ke in ka sawm. Ka van cawnpiak ve hna tikah zeitin ti an cha chairman pa nih hi cawnpiaknak hi tuan ten thei si law kan kuai bak hnga lo ti. Mi ngaithiam tu paoh mi teitu, ngaihthiam nun nei rih lo mi paoh Satan nih teimi zumtu nan si aw. Mi kan van ngaihthiam hna bakah Satan a sung. Ngaihthiam nun a neimi nih co dingmi thluachuah kan co timi paoh kan van cawnpiak hna tikah meeting kan tuah ciammam i kan i ngaithiam kho bak lo ti. Van i ngaihthiam bakah a dih ding si ko mi kan i ngaithiam kho lo i bu kan i ṭhen. A chuakmi an tam deuh, a tangmi kan tlawm deuh. Ka chuak ah ni ni tiangah kum 50 ka si cang i tluk i lungfah ka tong bal lo. Hngilh timi lungzawtnak ka nei a ka ti cu. Kum khat ah voi khat peng kan in sawm hau a ka ti ve cu. Cu tluk i an ke an an ke an che an luak an luak het chet an ṭah an view vision kan hmu an ti cu ko ngaihthiam nun neih na sai lo cu. Keimah zong ka si ve ko kha bantuk kha mu atu cu ka si ti lo Bawipa nih zaangfah ca. Kha ca khan piangthar pawl kan dam kho lo ka ti kha. Hi ka na chimmi cu miding mi hna cu ceu ngai in a ceumi meiinn bantuk an si ti. A ceumi ai dawhmi paoh minung nih kan duh dih. Kha ca khan na lungput, na tuahsernak, na ziaza a ceu bakmi na si te tikah cun mi vialte nih fuh mi na si te lai. Jesuh Khrih rimhmuinak kha na langhter te dai. Atu cu Jesuh rimhmuinak vialte kha zei ka ti lai bel nang kan thu dih kan ziatchiat tuk caah. Na duh lo nawn mi bia an chim mana pei na thin han khawh hi. Zeitindah thluachuah cu na hmuh khawh lai? Pennak na peng lo cu teh. Hi zei ruang dah si ti si ahcun cawnpiaktu ṭha vancung pennak cawnpiaktu kan rak nei lo caah si cu. Atu cu cawnpiaknak kha tampi in ngai cang caah a hleikhun in nu hi an pemh. Ka kalnak ram kip ah Australia khuazei poah hin na phungchim kan ngai tuk i atu Kalaymyo hrawng zongah an min cu ka thei hna lo le mission an van ka chimh lengmang mi cu Sazangun chum phungchim kan ngeih hin kan piantharnak a sau tuk cang nain nupi le dawt kan thiam, va le upat kan thiam. Fale an palhnak kan ngaithiam khawh. Na fa ma nih a palh lo cun ngaihthiam hau lo cu, a palh lo ngaihthiam hau cu. Pastor te zong an palh lo ngaihthiam hna an palh lo ngaihthiam hau lo cu. Na pommi na nupi zong na va zong kha bantuk si cu. Atu cu kan i pal dih cang caah thluachuah kan sung dih. Nu le va tiang nih ṭhen, Khrihfabu tiang nih ṭhen dih. Ṭhen awk tlak lo thluachuah kan zong kan hmu ti lo. Kha kha cu van kal tak rih kai ka van i rat ngai mu. Kha kha kan ceu lo mu. Phungthluk bia ngan hlei thum relnak pakua miding mi cu ceu ngai in a ceumi mei-inn bantuk an si ti. Vei ah cheura chikat pek lo te hna hi dinfel lo taktak khi si. Zumhnak timi le peknak timi cu ai ṭhen khomi si lo cah khan tuzan ah cun pekchanhnak kong cu ka chim lai lo. Amah belte cheura chikat te hna a pe lo ngammi zumtu cu thluachuah ka hmu lai ti ruat fawn hlah. Evangelist tampi nih bia an chim tikah kan i palh tawnmi cu cheu kua zong Pathian ta, cheukhat zong Pathian ta, atu kan chan ahcun dawtnak kan pek ding si, cheukhat ah kan hal lo an ti, kha bantuk ngai hlah, nai rawk dih lai. Cheukhat te peu law, peu law ti tluk an aupi hmanh ah kan pe, a pe kho lomi an tam tuk hi aw. Ka ka pek lo lei kam van chim tikah cun van ṭhat ti si ciammam Satan nih lu hnawh hna i thluachuah an sung dih. Khrihfabu kip hi zakhat ah chera chikat 40 35% a tla tiah ka chim in tam tuk. Amah kan sawm hnu in ti. Oh, a si ngai tak a pemh rih lomi cu an rawk tuk cu mu. Kha ca khan na rak pek lomi vialte a tam tukmi kha Bawipa nawl law pek i thok ve law Bawipa rak hneksak kha cu a dang tein kan cawn te lai. Na pek tikah pastor le Khrihfa pa ka pe hna lo Bawipa nangmah kan pe ka cohlan piak na ti lai. A cheu cu a piang thalomi pastor pe hlah un ti cu ai sai lo. Kan pekmi cu Pathian si pastor kan pe lo Khrihfa pa zong kan pe lo mu mah kha cu tha tein ka chim than te lai. Khrihfabu kong ka chim te ka chim te lai. Le kha chera chiket pe lomi cu miding lo. Phundang in mifir. Bible nih kan cawnpiak. Atu zong ka ti lengmang mi cu Laimi nih media kan van nei ve. Mirang holh thiam lomi le caan pe kho lomi hna caah ṭha tein American kong vawlei kong thong an kan thanhmi cu thluachuah zong hmu ve ko la dawh. Asina belte in tangka hmuhnak dingah a nawnnokmi siknak chuahtermi a kan deh cawh lengmang mi pawl mi tial mi tial sawh ve hi ti bantuk tuahmi pawl kha an thluachuah pit dih lai. Pakhat pa hoi na a zer tuk i anmah ram tangka in thong li le zanga te hna ka hmuh ti cu aw ka hawipa nih a chawnh ciammam i hi bantuk thil tuah hlah miracle na si ti a ngamh tuk ve kan hawipa kha hiti ka tuahmi te hin pei laitlang ka chung zong ka cawm hna ti cu kei nih ka timi cu hi bantuk midep te le miracle nan tam tu ruah khan kan ram ai rawk dih ka ti ve amah cu ka theimi si lo Cucain online chung ka chim zungzal thawngthantu vialte ka ti ko CNF zong si ah CDF zong si ah nan din fel lo cun ram ai thleng lai lo ka ti peng kei cu Kawlram hruaitu vialte nan i thlen hmasat lo cun Kawlram zong ai thleng kho lai lo. Dinfelnak um ti lo cu te. Cu ruangah cun Hakha hrawnghrang ah Laitlang ka va tlung lengmang. 2019 mu zero 17 in 20 hrawng ka tlung lengmang. Voi li ka tlung, ma voi nga dah ka tlung kai thei ti lo. Thawngtha zong ka va chim pah lengmang. An ka chim tawnmi cu Hakha khin ti si. 3 million in inn pakhat contract an tlaih ti si. 1.5 million bak in an sak i 1.5 million kha an i lak an ti. Chia pi nan sak i a zohtu da ding a ṭha maw ṭha lo ti zohtu ding kha tangka an pek hna zeitluk a chiat zongah khan a ṭha ko an ti hna cu. Cu tluk cun kan ram ai rawk cang an ti. Lam contract a tlaitu vialte hna zong hi tangka an i lak dih tlawmpal te nan sak ti cu. Cunglei bawipa nih ai lak, a changtu nih ai lak, ai lak chin, ai lak chin a tlawm tuk cang cu. Khi tluk khin dinnak um ti lo an ti. Laitlang ah mu. Le Hakha hrawnghrang ah khin an ka chimmi cu hitihin vawlei a ṭhangcho tuk nain sualnak karh tuk ti si. An ka timi cu Pathian rianṭuanmi pawl nih mu Pathian duhnak a zor tuk cang i kan pa vanramuk te hna an si zongah ramdang i ummi pawl hong tlun an biakinn nih tlum bal hna lo an ti cu atu cu biakinn kan khat kho ti lo an ti. Le Mizoram i zawtnak damnak lei i a ti khomi pa Frederick Timasi a rak tlun tikah khan biakinn ah kan tlum lo lam tiang an ṭhu ti si. Mah cucu Pathian duh ruangah si loin damnak duh ruangah a si ti si cu. Le wine wine dawr kha wine wine timi kha dinmi kha khualeng deuh khan an sak ti si le a a khi dum kha mu a um ti si. A tuahtu nu hi Tidim pastor nu si an ka ti hoi cu. American ah pastor pa nih Baptist kan pa pakhat kan Khrihfabu kan sawmi pa nih a kan chim ko. Pastor le Khrihfa pa. Kei cu ka va kal le ti ka va capo le kei cu a hrim bak ti cawh lomi lawng ka duh ka ti le siapa sorry si atu tan cu ti cawh lomi lawng ka ti le ka zoh le kai capo mi si kei cu ka ding bal lo ka ti ti. Pumi a van lawi bak ah hin zoh a duh bik mi cu a wine a man ma man lo ti zoh ai ngeih cem ti cu. Cucu a chim le ka khuaruahhar ngai. Le khuaruahhar awk um lo nak sinak cu pem lo tuk nun ka rak si rih. Mawhchiat awk ṭha lo mu. Cu wine dawr ah cun nungak tlangval an kal ti. An kal le ah hin wine kan ding lai, misurhang kan ding lai ti an kal zu si lo ti si. An motorcycle ah khin strong timi zu khi an i tenh ti si le ri cikcik an ding le sek an tuahnak khi view tlang pakhat um ti le a ṭha tuk ti view khi ka khin Hakha mino vialte sek an tuah dih ti. A chimmi cu an condom hi zoh ngam ding ti si lo ti cu. Za chumi tin cun kan Hakha kan thi dih te lai ka ti cu pa. Pathian mi man bak si cu. Cucu ṭhancho a si maw? Si hlah. Ṭhancho timi cu dinfel i ṭhancho. Bawipa nawl ngai i ṭhancho. Ṭha tein mu. Kha khoikan dak rami si. Kha chile kan kal rih lai. Paul nih cun hitin ti, Korin kuat nih a ngan paruk a mi pasarih ah Paul cu mi zei khi si? Pamen lo pafim cawnnak sang pa. A cawnpiaknak hmanh hi mi thinlung a ṭhihpheih bantuk, a lem ṭhan bantuk, a chawhkanh bantuk. A cawnpiaknak a mak Paul cu. Cu pa nih cun Korin kuat hnih a ngan paruk a mi pasarih ah Korin kuat hnih a ngan paruk a mi pasarih biatak kan chimnak le Pathian ṭhawnnak nih khan Pathian sal kan sinak cu a langhter fawn te. Pathian rian a ṭuanmi nih cun si khawh ahcun kan thlacamnak in mizaw dam lengmang hna selaw eh Pathian thlarau nih umpi bak an kan theih lai. Thawngṭha kan chimnak nih mi thleng lengmang hna selaw eh Pathian thlarau nih umpi bak hi ti an kan theih lai. Khuachia zong ṭhawl khawh ah khin mu ṭha. Rawl kong kan cawn tikah na fiang te lai. Cu nih cun Pathian sal kan sinak a langhter bak a ti. A van peh ṭhanmi cu raldonak ca siseh, kanmah ralvennak ca siseh, kan hmanmi cu dinnak a si ee ti. Kan miding fel tukmi pawl le Satan an hman ning ngam hna lo cu. Miding fel tukmi miding fel lo nih kan rem lo cu. Joseph ka ding fel tuk a unau nan huat dih. A thluachuah ngan bikmi si. Kan cawn te lai. Cu ruangah ka hin Bawipa nih Cathiang nih nan ziaza kha logi mi man nih a ṭha an timi siseh ti kha tuchun ah kan chim cang kha. Peter kuat khat a ngan pahnih relnak 12 ah Peter kuat khat a ngan pahnih relnak 12 ah nan ziaza kha Pathian a um lo logi mi man nih ziah lai nu lai pa tluk an din fel khawh. Boss te nih hmuh an hauh ṭung lo a din fel khawh ning hi. Nupi ding fel lo cu leng nan chuah tik na va a thin phang lai. Pa ding fel lo cu khual na tlawn tik na nupi ai ai hngilh kho lai lo. Fa ding fel lo cu nan len tikah nan nu le na pa nan lawi hlan lo hngilh lai lo. Din fel lo nak kha na tuah lengmang ahcun i ralring. Fa na neih tikah nangmah bantuk kha na fa si te lai, na cei cicek te lai kha. Ruangah dinfel lonak thlaici na tuah cun harnak na zun lai i na rian thei ta cu fukfek. Kan fale vialte din lonak nan tuah lengmang ahcun rawhralnak lianpi nan hngah hna. Dinnak nan tuah lengmang ahcun thluachuah lianpi nan hngah ve hna. Nan ziaza kha lawki mi man nih a ṭha an timi si awk siseh ti. Bawipa nang cu hi cu ka van kal tak ko lai sau tuk sual lai ca. Laitlang ah atu ka chimmi thawngṭha nanmah sin lawng ka chim lo. Zeruang ti cun dinnak thawngṭha chimmi kan tlawm tuk rih ca. Ka kalnak paoh ka nolh peng. Mah inn hmun si lomi te hna ke inn hmun si ti ai lak ngammi minung cu vawlei te hna cu a hang kha tuk thinak si aw. Tangka tampi te hna mah tangka si lomi ai lakmi cu chiatsernak a lian ngan tuk cu aw. Tuchun ni an lian ngan ko rua kan timi kum 15 rong an rawk dih na hmu ko lo maw Thantlang Hakha khi. Rawk dih. Ka thei lo min um lo. Kanmah chung tiang kan rawk dih. Le Laitlang zongah mah inn hmun si lomi bak ai dit mi an tam tukmi ka khuaruahhar ko cu. Khakha kha cu ka van kal tak lai sai tuk lai ca. Tasa cuai zong zei an rel lo cu. Mi ngaihthiamnak phen ah dinnak phen ah thluachuah ai thup ka ti lengmang cu. Rawlnak phen ah. Cuahcun Bawipa nih kan zaangfah seh. Nannih kannih cu piangthar tiang lawng si lo, piangthar miding fel bak. Amos a ngan panga relnak 21 ah. Amos a ngan panga relnak 21 ah. Nan puai hna cu ka huat hna zei ka rel hna lo te. Pathian ca puai an tuahmi kha ka huat bak ti Bawipa nih. Zirong dah huat an ding fel lo tuk chim te lai. Zei ah ka rel hna lo ti nan sunsakmi nan pumnak zong ka duh hna lo ti Pathian biaknak ca pumnak an tuahmi ka duh lo a ti. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawmnak kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo ti. Pathian lawmhnak ding raithawinak an pekmi le thawhlawm zong ka cohlang hna lai lo ti. Nan raithawinak raithawinak ca nan hmanmi saṭil hna zong kha ka cohlang duh hna lai lo. Nan hlaw kha ka theiter sawh hlah u. Nan thanglawi kha ka celh hna lo ti. Pathian sunparnak peknak vialte ka duh hna lo ti. Na lung ka lung a fian nan lung fiannak ca ding a chim ka chim lai i mu a ruah zia tu van thiam u. Hi kan nungak tlangval nih worship prayer worship nan kan hruai tikah a thli te na sek a tuah lengmang mi a ding ei lengmang mi nih hong kan hruai tu law nan ram tum mi Pathian a luak chuak lai. Nan hlaw ngei duh lai lo. Kha lungfiannak ca ka chim duhmi cu. Hi thil Khrihfabu i kan tuah lengmang mi Pathian a cohlan lomi torlak timi cu. Zeiruangah kan hrokhrol tuk. Pathian Pathian duhning kan nung lo. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak a cat lomi tiva bantukin luanter camcin u ti cucu ka duhmi si ti. Bible hmun dang ahcun nan raithawinak vialte nak zong ka duh deuh ti ko. Kha dawtmi reu hna nan piangthar cang. Jesuh Khrih a zumi paoh vancung kan kai lai Thiang Thlarau tete neimi paoh. Asinain kan nun chung i kan thi hnu i kan fale chan tiang thluachuah. Nun chungah vawlei thluachuah van thluachuah mu na duh maw? Na duh si ahcun atu kan phungchim i ṭhat in ngai. Kan pa vanram phungchim ṭhat in ngai. Hi pahnih nan i nunpi khawh ahcun thluachuah nan dawi te hna lai kha. Hi phungchim a thawi nan theih cang ahcun thluachuah nan dawi te hna lai. Midang phungchim an ṭha dih. Ṭha lo min lo. Vancung pennak chimmi kan tlawm tuk rih. Kawlram ah Peter Kobling nih chim. Atu kan nau le kan bawm min hung palin cang. Bawipa nih kan zaangfah ca. Pennak kong kan chim. Khai kan ka val kal ṭhan lai i mi nih an i thaw lai i miding mi cu laksawng an hmu taktak ko. Vawlei cungah dingthlu lairel Pathian um taktak ko an ti lai. Salm fung 50 le fung riat relnak hlei khat ah Salm 50 riat relnak hlei khat ah na thluachuah na innchungkhar kar na nupi na fale an zoh hna tikah Pathian um taktak ko ti zo hi hina chung zo alang ko hi. Zoh manu a fale zoh manu. Eh, an nu thlacam a ṭhawn khawh ning khi. Ngaihthiam nu nih neih khawh ning khi, mi kong ceih duh lo khawh ning khi. Ai ter ning Bawipa nawl ngai ning khi. A va le fale ca rawl khawh ning khi. An pa khi nan hmu lo maw meeting tuah mi fa duh lo khi. Khrihfa pa amah khi um la zeidah kan lawh lai. Khi bantuk innchungkhur khar an um lo ahcun khi bantuk innchungkhar khar um thluachuah mu lo ah hote hote innchung dah thluachuah hmu lai nanmah chung zo bang ah khan Pathian um ko ti kha an hmuh lai dingthlu rel Pathian um ko hi ti kha an hmuh lai ti su na sining vialte sin duh ve lai Philawtnak ca salon tlawmpal te te khan ka duhmi cu atu hin nan ni cu cawnnak hi a sau pah ca le ka phungchim a sau pah te te ka khang man tawn lai lo ruah tin ka ruah a caan tu ka zoh pah ti lai Bawipa nih nikum ah inn a ka pek Inn a ka pekmi cu kan nih DC ahcun Indiana hrawnghrang i ting a man inn cu a ṭha tuk. Kan nih DC ahcun ting a man a ṭha lo tuk. I kan nu nih inn hi na ka cawkpi cang hnga lo maw dawngphei men chia ding tangka na neih ko ṭung cang in a ka ti le aw ka nupi hmang in Bawipa nih a ka hnu sawt cang i ka ti i khual ka tlawng tuk inn cawk kawl ding zong kai manh lo. Online ka kawl piak hna, ka zohter hna, an kan lan lam ah kan lan lamang tikah kan cawk kho ti lo. Kan nu nih hno pa khin ah kan nih voi khat te inn cawk ah dang ah zeidah Bawipa duhnak si hnga kan duhmi in kan kheng kho lo ti kha bantuk chim hlah Bawipa nih duh lo. Kei ka inn cu mu an kan lan kho lai lo man nih. Ka duhmi inn cu kan nu ka chim lo. Ka thinlung in ka ruah. Dot thum a si lai, a tang cem hi unfinite a si lai i di lomi si lai i innka pahnih ṭhat innka pakhat um lai thlalawng pahnih um lai dot thum a si lai i mu inn thar a si lai sang ṭha a si lai Bawipa cu kan hal nang na ca ting 1 million man le ting sri man ai khat ting sri dang ka duh lo ting sri cung ka duh lo ka pe tiah thla ka cam a zan bak ah Bawipa oh salai inn pakhat khan van tar le hawi dang cu inn an zuar tikah dawh tein hman an thla ani cu dawh ai dawh tein an thla lo kan nu nih hi inn cu a zohmi zong an um lo hi a ti le a zan bak ah thla ka cam le Bawipa nih va tlung kan pek la ti ko amalei kan nu ka chim le ka hong tlung lai kan inn si lai ka ti nang ngai hi si bal la lo cu ti cu zia si la lo ka hong tlung lai ka ti ka zan ma lak a hmuhsak dih ka van tlung cu nihnih thum ah sain ka sai i takan a herhmi vialte ka tuahpi dih hna inn thil hi pakhat zong ka ṭhialpi kho hna lo cu ka busy tuk cu khul ka tlawng peng cu tikah kan nu man nih thlalawng hrin ke sikru pakhat man tawng bal lomi an pa an nu fur an tuah ciamam ka zaang an fak tuk le cucu Bawipa ṭhat khawh ning cu kha inn ka cawkmi inn thlang le inn chak kha India kala an si. American kala pawl hi an rum an fim tuk cu doctor an tam tuk. Ka kha a thlanglei inn thlanglei hi ka ka fapa Ephraim atu khawle kum khat kaimi pa le an fapa hawikom an rak si siang na classmate an rak si. A chak mi faphir na le Steven ka fapa hi hawikom an rak si ve ai. Sianginn va kai tikah inn pa an sinak kong khan vai chim. Kannih ka pa cu mu evangelist si vawlei cung ah khual tlawng tuk in an hmu kho lai lo. Kanmah man nih kan hmuh caan a tlawm tuk. A hong zan kha zan hi a din, din a kal peng an ti. I an nu le an pa an va chimhmi hna cu eh hi ka kan inn papa hi Pathian nih a hmanmi si. Khualtlawng ramkip ah khualtlawng mi si ti an va chimh. Annih India kala kha a piangthar taktak mi zan chiar thla rak cam mi si cu inn paṭha kan neih khawhnak ding ah tiah chetret thla rak cam mi si cu. Ka van kal cu kan inn thar lawm ahcun aw pastor le upa vialte ka van sawm hna tikah inn thar lu ahcun kan inn papa sin ka va kal i kha nan inn papa cu keimah ka si nan ka mui ka hmu kho bal lo Pathian rianṭuanmi ka si ca kei cu ka busy tuk i ka nupi fale tlawn ka hong tlawn tawn hna caah hi ka ka phak hlan thluachuah kan pek cang hna nan inn thluachuah ka pek lam vialte thluachuah pek dih hi ka kan inn sang cu mi tlawmte kan si thingkung tang valu valu khin zetkut fate si le mah ka khan inn kha a tharmi lawngte si ting si tang um lo hi ka sang ka um ruangah Bawipa nih thluachuah pek cang lai thluachuah kan pek dih cang hna ka ti ka lu hin an ka muai le nangmah bantuk in pathan hi kan i lawm tuk hringhran e aho ko thla kan inn pa sela tin la a muai hin an ka muai kan inn hi kan motor ka khar kan la kan luter krada chung kan luter hna lai i ram cung zongah American motor phak ngah lo nain nan phak dih lai nangmah ca sian lomi kan nei ti lo ti bak si ko cutikah cun kan inn kan pastor te le upa vialte an hon tikah atu nai ka van chimmi kha mu nan inn kan zoh Pathian rianṭuan na rak i thok ahcun kan lungre thei tuk an ti cu. Hi cawnnak nei lo pa zei thlalawh te lai. Mi nih an ka soi le mu Bible zong cawn lo zik te lai fimnak zong hawi tluk lo biachim le thiam fawn ṭung lo nupi le fale daw lo bak mi si ko hi kan in ti ti a sin ka ti cun tal lei retire la kha tal lei la kha zong ani ti lai lo ka ti cu asinain atu ah Bawipa nih van ka zaangfah tikah an ṭam ci cu kung lianpi kai can tikah cun nan thluachuah co ve kan duh. American ram ah kan upat tukmi Roland Mong nih chimmi cu nanmah chung zoh bak ah Pathian um ko ti lang te. Nan fale kan zoh hna, nan nupi na va, nan inn le nan lo. Khrihfabu ah nan nun can ziaza zoh tikah Pathian a um bak ding thlu Pathian hi a um ko ti a lang te. Cu ruangah cun dawtmi le nau hna, na pianthar si le Pathian i bia lawlaw i tak bak ding fel tiang in Pathian kawl mi ngaihthiam nun nei tiang in mu rawl ul thlacam tiang in le toidor Pathian nawl ngai tiang Pathian kawl man thluachuah hla lo kan ti na kha kha kan van kal rik lai ka pa Laitlang ah palek rian a tuan mi si Thlantlang hrawnghrang palek ka thei lo mi um lo palek rian a tuan i mi caw chut mi pawl mi zei kan ti lai caw khi khuka lai lei ka tluk kan sifa kan headset tiah tangka an cawi Kalaymyo ne maw kan ko ne kho caw an va cawk an va cawk ek viar an chu hna cu illegal thil si ca khan Laimi le Laimi chinchin kan si i ngaihthiam ning ruah thiam ning simi kha an chu na tikah cozah san an follow an i lak dih caw kha bantuk kha zo di hna manu an fal an rawkral fa panga nei pahnih fa an hring ko lo an chan to i ti bantuk an si dih zatin Thlantlang plek thelo minum lo ka pa zong plek si ve mi fak tuk arak vua rak vial mi na kha an tale hru te hna hrut cu a zen te hna zeng cu na hmu ko lo maw an chan te hna toi dih khi kha dawtmi le nau hna zeitin dah na ruah kan rampi dam kho lo na zin na ruah thil ṭhalo an tuahmi vialte kha ka hngal camcin ko ti kha ruah kan hngal lo an sualna nih kulhna ka hmaika nan luat kho lai lo ati hu siang an pasarih me pahnih ah thil ṭhalo reng ruang nan tuahmi hi Pathian nih a hngal ko ti nan ka hngal lo nan tuahmi hi ka hngal dih ka hmaika nan luat bal lai lo ati hell tlaknak salo na nun chung na zun ṭhan lai kha Dinlonak in hmuhmi thil tampi nakin dinnak in hmuhmi tlawmte a ṭha deuh ti. Dinlonak in tangka tampi hmuh tim hlah, na ca chiatsernak ngan tuk lai. Dinnak in tlawmte hmuh kha mu a ṭha deuh ee tiah Baibal ca nih phungthluk bia ngan 16 relnak pariat ah kan cawnpiak. Nannih ram cu ṭhek peknak ram si lo caah ka chim lai lo. American ram ram zong ah hin Laimi ṭhek pek ah kan dingfel lo tuk. Mah fa si lomi ka fa si ti an i claim. Business tuahmi pawl tangka tampi in hmuh tlawm tein cozah sin an piah maka hrol bak su. American ram te kha bantuk nga lo cu tal kan lak kha vi ding vialte khi tuak ding su. Ṭhek kan pekmi khin ram vialte an sersiam dih, lam vialte an sersiam dih, roi ngo lo mi an bawmh hna khi kan tuahmi su. American cu cawk lei zong ah ṭhek, income lei zong ah ṭhek si cu. Maka nu le va ai um ko mi zong kha divorce ai ṭhen in tuah cu. Thong thum ro mu ding simi thong kuan mu thong hran mu rawralnak lianpi nih din lang na cu khatluk khan kan ding fel lo kho cu Laimi lak zong corruption American am ve cu thingthei manager te pawl na corruption tuah ve cu Laimi lak bak ah thong hra thong lenga thong kul a thli te hal na cu an ka chimmi cu khi in ka phe tina camera nih tlaih kholo nak hin hong kan piu ti cu a tuak man cu tluk cu American zong Laimi kan ding fel lo cu kan pa Hre Kio nih chim in ti le UN ah kan li in biachim bu in American kan phak i American phak zong in ṭhek pek i li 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 pemi pawl zeitindah tiah sik hna ti cu. Asinain hika ram in li kan chim i kan lanhmi cu Pathian nih innka on ning te si ko timi thawngṭha ka chimmi kha um. YouTube chungah man chia Facebook ah kan chia ko mu. A pem ve lomi cun ram thumnak kalmi paoh hell nan tla la tiah an chim ko ka hi ziang an tlak la. Amah kham khamnak tla lo ti mah pei chim pengmi si li lawng te. An palh sualmi si an palh sualmi mu. Anmah kha ramdang kal an duh tuk an kal kho lo kha. Abraham nih a nupi ai dawh tuk caah an ka thah sual lai ti phang in thluachuah ram luh khawhnak ding ah ka far si ti. Isak a nupi ai dawh tuk an ka thah sual lai ti phang thluachuah ram i luh khawhnak ding ah ka far ti hoi voi hnih voi hnih ven ti. Peter nih le an ka thah cang lai ti theih tikah a luatnak ca dingah nan chimmi pa kong hi ka thei bal lo ti chiat bak ai ser huar hi aw. Na thina ka thi la timi pa nih khan mu. Kha ruangah khan hi cu sermon dang si ca ka chim lai lo. Hlanlio zumtu pawl nih khata khan li an rak chim cu mah kha thluachuah ram an luh khawhnak ca dingah le an pum damnak ca dingah an rak chimmi si mu. Lungfiannak ca dingah cun Egypt ram ah salsa tuk an tang i an chuah lai zan ah Pathian nih nu le ngakchia vialte kha an hnaton an thil puan ṭha vialte hal hna law pek duhnak lungthin ka neihter hna lai i nan halmi paoh nin pek hna lo ko nan zampi viar la ti cu aw. Cung na cu a hmaan lo tukmi lo cu aw. Pathian in Laimi hi lihchim tein ka phakter hna lai i an phaknak ram kip ah hin keimah fimnak keimah thiamnak ti pakhat man nei hna seh ti duh cu aw. Ka nawl ngai hna seh toi hna dingfel hna seh ti duh cu aw. Tu cu ramdang ram thumnak ummi zong hi ah Pathian an duh lo. A duhmi cu an duh ngai ko nain a duh lomi cu sushi dawr tuah an rum tuk a ṭha maw kan i lawm tuk e san thlacam an huam lo. Balcel an huam lo. An fale an sual mu. Inn ṭha lo ṭha in kawlnak an fale thlarau an thlau dih. Ah, mitthli a luangmi tam tuk. Ram thumnak a phanmi pawl hi nanmah nak a lungre theimi a relrel cawk lo si. Hi ka hin America in ka phak cun kai nuam la ti chi cet lai chi kan ti cio kha kha. American phak ahcun ka duh kan tling la ka ti nemam kan thi lo si. Motor tha kan i cit ko vulei hman kan lam bal lo nan ti. Lai lei lung le theina kan nei bal lo mi kan kan nei tuk na kan thi ding mang do. An stress an depression nga le to amah le mah thit min tam tuk hi. Nungak tlangval pawl a hrut min tam tuk. Hru tak si lo in lek chuak lo ba ayar min tam tuk cu. Luatnak ca ding an ka in a cu hi. Ani a a thi chuak khin a dam deuh cu. Ka ka fanu ha si zong nih a ka chim cu. Papa mirang pawl kan in a dih cang ti lai nu zong kan a dih cang ti. A a di adam a than adam zirong a straight tuk tikah khan mu. Mei ceu mu zong a ṭih cu. Anu nih innka kiang zong a ṭih cu. Ka chim duhmi cu Pathian pennak kawl lo kanmah duh paoh kan kawl tikah cun Pathian kan zoh kan zoh kan ṭhut cang cu. An tam tuk kan dingfel ti lo kha. Kha cu van kal tlak ṭhan usih. Kawlram ka tlun tikah an ka chimmi ka ngaihchiat ngaimi cu ngakṭah cawmtu pawl hi miding fel bak an um. Dingfel lo bak ngakṭah nih cawm chin min tam tuk ti si. Anmah ngakṭah salomi hma nan thlak hna i American le Korea kan ngakṭah si ti an hal khawh cu. Ngakṭah sinah tangka tlawm tein rawl an pek hna a dang an i lak dih ti si. An chiatsernak ngan tuk hoi lai ci te aw ka ngaihchia tuk. An zate nan si lo, a ding fel lomi kong pastor nih ka chimh. Pastor bang nih ka chimh. Atu rambuai hnu ah hin unau hna pahnih nungak dawh te kum 18 tang ngakṭah cawmtu pa nih ipi hna an nau in zong ai rawk dih an unau in. Tazacuai awk zong ṭha lo, palek tlaihter awk zong ṭha lo. Lai phung in nawl i Laitlang an tlunter ṭhan cu. Cu bantuk minung cu a chiatsernak a dih kho lai lo. Mi football. Laimi kan din fel lo ning i tuak. Na ruat lo cu te. Ka chim tawnmi kan ngei cu nan thei lai Laitlang Evangelist Thlamung nih khan ka kal hnu ah nithum rawl ka ul ti le kan i chawn le ngun Pathian i ngun chumarannak ca chan Laitlang ah Laitlang ah dinfelnak mangṭam a tlung a ti ti cu. Aw ka rak tlung te lai ka ti ve. Kan pastor rualuk te pawl nih an tuahmi ah khan an ka sawm le ka va tlung ve. Khrihfabu 21 ah thawngṭha chim ding ka si. COVID-19 ruangah khoika man ka chim man lo khong kir ṭhan. Kha cu van kal tak rih si. Rengkun ah pastor pa pakhat nih ka chim hoi le nakit mung ṭain lio i Kawlram rili ti nih a phum dih lio ah khan Lai nu lai pa thil ti kho deuh mi nih ramdang ah tangka hal ciammam i kha misifak le inn lo nei lomi ti nih a fenmi pawl kha tangka pe te nih bawmh an i lak dih ti cu. Zeitindah an ngam hnga? Chiatsernak ngan tuk lai ti an thei khawh lo. Cupa cu ai capo ngai mi si kan i chuak khawh ning cu. Kei cu ti mah lio rongrang i tangka tampi a pomi pawl kha cu ka theih hna le ti. Pa ziru na an van i cit an van hon ah khin ka capo hna le eh na kit mung ṭai an van i cit cang khi ka ti ti si tuah. Cu pastor pa a lung a tling lo tu la ka chim mi cu. Zeitindah kan tuah ngam hnga ka khuaruahhar tuk. Rengkun ah pastor rian a ṭuanmi pa pakhat cu American hongmi pastor miding fel tukmi pa nih a ka chimh. Korea pawl an ra i inn neitu pa kha thawhlawm bawm san law zal dawn law dollar tampi an san lai cu ta ka ti a ti ti. Kai pum vak ve ti pastor miding pa nih cun an van san i khat tein an san tak ti cu. A um tu ning ahcun inn neitu ning i lak ding si rua. Cu pa nih cun pum dih hlan bak a za lai ai lawi pi diam ti cu a tuak man. Cu pastor pa nih timi sia cu nang cu mu na thawngṭha chim hi ai dang le mi sin i ka chim bal lomi zong in chim tuah ko ning ti cu. Korea pawl nih ngakṭah na cawm lai nangmah mirang holh thiam mi si Bible saza na si. Na dingfel tuk ti thawng kan theih nangmah bantuk dingfel hi Korea kan bawmtu ding kan in herh ka ti ti cu. Eh kan bawm kho hna lo ka ngaithiam ka ti ti. Korea pa nih na hrut maw ti le okay cu ka hrut ka ti ti. An tuahmi ka hmuh mei mu. Tangka a mong tlawm tuk lio cun kan dingfel ko nan a tam tuk ahcun kan dingfel kho ti lo cu. Atu zong ka chim lo nanmah sin lawng ka chim lo. Atu ah CBC atu ah tangka kan thawh cio cu ho paoh nih 12 million a tam khawh ning. 1 million a tinghram cu 12 million. Mah kha kha anmah nih an i lak ti si loin Kawlram dothlennak ca dingah meithal cawknak dingah khan an tuah cu pastor zong nih meithal cawk a thawh rai zong si lo cu mah cu an i thawh tikah Bawipa lungtling lo te si la ping lo le pang lo an thiam bal lo tu bal lo va tuah tikah an sung dih ciammam ciammam hi kha bantuk kong kan chim duhmi si lo hi vialte tangka ngai te a zal chung ai san ngam mi nan um maw nan cungah chiatsan a tlung bak lai ti American ka au zungzal ko khi amai ka khiar hna lo Pathian lawng ka ṭih timi cu an chimmi cu zeitindah an chim lans zeitin ah thot ting li nan pi an ti cu kha bantuk cu kanmah cu dantattu kan si lan an cei te lai au theng kan lo a tuahmi paoh mi lungfater ka duh lo sana belte in mu khata khan kan si tikah cun zeitindah kan miphun kan dam khawh ti lai atu zong an chim lengmang mi cu kan ni ramdang cu tangka thawh kan ṭhawng tuk kanmah zong kan thawh cio cu mah kha tangka thawhmi kha a phaknak ding ah tlamtling tein a phan lo zakat ah 65% 60 lawng a phan ti tein an chim cu cu tang ah cun tangka thawhmi pawl kan tha chia tuk cang cu kei nih ka timi cu aw a si ngai tak zeitin hme kan dam khawh te hnga kan thi dih lo ti lengmang cu kha saupa ka chim cang van ka van ngai thiam lo thluachuahnak cu e ti miding mi hna lu cungah um te na rianṭuannak ding fel maw ka mino nan tampi America Malaysia kon tikah ka thinlung ai phun dang tukmi cu mino lawng te nan si ka thinlung hi ka zeitin dak um cu ka thinlung ano ka ngaihchia cu oh hi mino ṭhangthar vialte hi vancung pennak pem dih hna selaw ramdang an lan tik zong hi kan um tik zong zeitluk in dah kan miphun a ceu khawh lai kan nu le kan pa vialte nih tuanbia ṭhalo an ṭialmi vialte anmah nih an khu dih cang lai ta ti keimah duh ahcun Laimi mino vialte vancung pennak nan pem ahcun American ah sa cung cung kan ti le Bible degree pahnih van lak bak an Khrihfabu kal tikah sa pa aw Bible degree pahnih ka la i pastor ka ṭuan la ka ti bak ah vancung pennak na kan cawnpiak ka thluachuah ngan tuk lawmam e vancung pennak rak pem hlah ning law zeitin dah mah hi balo si ṭung lai te nang nih mirang holh phung na chim kho lo nang nih lai holh in chim law kei nih mirang holh in leh piak ning law vak si lo ka duh ti ai kei cu kai man lo cu ta ka busy tuk zat kha man kom kho bal lo ka ti cu cu ruangah khan thluachuah kan timi arena sushi dawr um lo Malaysia America um lo Australia um lo miding mi hna lu cungah um ti cu atuan kei cu ai ve ka si ai ve kum zong thluachuah ka co ko lai thlualam kum zong thluachuah ka co ko lai cu ruangah ka pem tuk cang cu thluachuah umnak ka thei tuk cang mi ngaihthiamnak phen ah thluachuah tuk tangka thong nga thong hra ngaihthiam fawi tuk thong kul ting khat ngaihthiam fa har tuk a ngaihthiamnak a tam deuh paoh a thluachuah ngan deuh cu zero na ma ka chim nan ma la ngaihthiam nun nei lo mi nan um lai zero nga te hi long long ka ra pe ngaihthiam nun kong kan chim ti lai khua pakhat ah Bible degree la mi pafim bak um anupi zong mino te se minung pakhat pa nih thong kul bak a dih thong hlei kua bak a dih hna cu ka phungchim ngai tukmi an si caah sapa na ra lai i thla na kan campiak lai i Bawipa nih an chawnh ning paoh in kan tuah lai ti si a dang vialte bia an hal hna taza cuai u ti kha si ka va kal tikah cun an nupa tein an ra laksawng an ra na bia kan ngai lai ti mino tein si fa pahnih an nei mino te nan si hmailei ah chan tampi nan nei thongkul cu ngaithiam mu thluachuah lianpi nan co lai ka ti an nupa nih zoh i kan ngaihthiam bak nangmah aw kan hngak an ti culawng si lo tlawmpal ah thla hnih ro ah aw sazapa mi ngaihthiam thluachuah ngan tuk na timi kan co cang e zoh hmanh thongkul kong ah a kan cham lo kan lungfah a si, a bia na kan tuahmi a fak tu kan nupa in kan ṭap tawn ti. Asinain ngaithiam law, aho sin zongah chim ti hlah u, taza zong cuai hlah u na ti tikah kan ngaihthiam bak i kan sushi dawr zarkhat ah tlawmpal te lawng a manmi kha a let khat bak in a karh ti cu. Bawipa nih nizan ti nih ting a man inn a kan pek ee sapa a thluachuah ngan tuk mi ngaihthiamnak thluachuah ngan tuk ti thongkhat nih ngaihthiam a fawi tuk thongkul thong 30 ngaihthiam cu a thluachuah ngan tuk hi thawng ṭha kan cawn ṭhan te lai Laimi cu ka cham zok taza kan cuai la azale thluachuah pi dihnak cu pem lo cang ahcun mu kei zong kan naupa pakhat nih ting sari rak kal a hlan tuk cangmi ah Malaysia nak atu tiang ka cawh bal lo. Keimah hi thonghra hong dollar thonghra hong ka cawi lo in cawi hna ning lo nan ka cham lo zok zei poi lo. Zeiruang ah tin thluachuahnak pe ka thei tuk cang cu. Atu cu taza cuai ko taza cuai do nan ngam tuk hi aw. Mi piang thar pipi taza cuai ti ai ngai van hir ding cu ah. Van kal tak rih si kha sau tuk cang caah ziah ma hi di kho lo e. A rumnak kha a bochanmi cu a ṭil lai ti. Sihmanhsehlaw miding mi cu ti thinghnah hring bantuk an an hninghno lai ti. Ka van kal tak ko lai mu phungthluk bia ngan leikhat ami kul ri dah kha ruang ah na rumnak na fimnak na cawnnak ti hna hi an ṭha tuk a herh tuk nan ti. Pathian ai tel lo ahcun nai phorhlawt lai ca thluachuah pit lai. Cu lawng si lo. Nikhat nazi pakhat hmanh na nunnak sauter kho lo. Phorhlawt pi ding zeihmanh um lo mu. Sinain ka chim bantuk khan Bawipa nawl ngai cangmi Bawipa ṭihmi cu thluachuah hme tein hmuh tikah an mitthli tla an ṭap an i lawmh tuknak ah. An fanu an fapa Bawipa nih van cawisan hna tikah Bawipa sin an i lawm tuk an ṭap an i phorhlaw lo. Motor ka ṭha ṭhan nei an i phorhlaw lo an mitthli tla an ṭap ko cu. Laitlang kan um lio khan motor ke hmanh kan nei bal lo kha zia nan ningzak lo man ai phorhlaw ti lengmang hna cu. Cu ruangah miding mi nih miding mi miding mi hna nih phungthluk bia ngan 11 a me 31 ah miding mi nih vawlei cungah hin an hmuh awk nga kha an hmuh ahcun miṭhalo mi hna le misual mi hna nih cun zeitluk in dah an hmuh chinchin lai ti. Miding mi nih dinfelnak thluachuah kan co lengmang lai i miding fel lo mi nih dinfel lonak theitlai in a zul ve lai. Zeidah kan i ham lai? Ka van lanhtak ko lai ka hin mu. Dinnak le zaangfahnak zulh aa zuammi nih cun a ti. A ding cian kan chuak lo, na van pian thar bakin Pathian cu a din tuk caah dinnak cu tangka kawl na kawl na co te lai, a caan rau te lai. Process in kalmi si caah. Phungthluk bia ngan 16 relnak 21 ah dinnak le zaangfahnak zulh aa zuammi nih nai zuam lai i na kawl lai. Motor ka cawk na duh tangka na kawl nai cawk khawh. Inn cawk na duh tangka na kawl i tampi caan na pek hnu ah inn na cawk khawh. Kha bantuk khan dinnak kha kawl tikah nai zuam lai na kawl lai. Bawipa bawmh na hal lai. Thla na cam lai. Cu ruangah cun hika hin nunnak le upatnak a hmuh lai ee tiah kan cawnpiak. Upatnak hmumi na si lai mu tawinak si ko seh. Ka van kaltak ṭhan rih lai mu. Miṭhalo mi raithawinak cu Bawipa caah fihnung a si. Sihmanhsehlaw miṭha mi hna thlacamnak cu Bawipa nih a lawmh. Miṭhalo mi hna ziaza cu Bawipa caah fihnung a si. Sihmanhsehlaw dinnak a kawlmi cu Bawipa nih a dawt hna ti. Miding felmi zumtu Bawipa nih an dawt bak hna cu. Pastor te nih a kan dawt man ah kan i lawm tuk. Na va nih an dawt man nai lawm tuk. Na nupi nih an dawt man nai lawm. Mi nih an dawt man nai lawm. Pathian nih a ka dawt tuk ti thei peng cu kan i lawm peng cu. Ah. Pathian nih dawt tukmi cu a kan kilven peng. Phungthluk bia ngan 15 relnak 8 a kan hmuh. Miding mi cu an i lawm lai, an ca thil ai rem thliahmah ko lai, an ṭuan man kha an i lawmpi lai. Isaiah ngan 3 relnak 10. Miding mi cu an i lawm lai, an ca thil ai rem thliahmah ko lai. An ṭuan man kha an i lawmpi lai ti. Miṭhalo cu nan lam a tluang kho lai lo, nan i sukhak lengmang lai. Kha ka van i rat ngai caan sau ca mu. Job a ngan 8 relnak 5 nan tlangtar si cang. Pathian kha na kawl i lianngan bik kha na kawl i ti. Pathian pennak Pathian kan kawlnak ah hin Pathian cu tong khawh muai khawh a si lo caah a kawltu nangmah le keimah kha nangmah cu na thian i na din ahcun a ti. Sual hua bakmi Pathian duh lomi chim lengmang hlah na cei te lai. Pathian duh lomi tuah hlah. A kawltu nangmah le keimah kha ngaihthiam nun te don ka chimmi vialte kha kha bantuk tiang in na thian i miding bak si tiang in Bawipa na kawl ah cun e ti na caah ai hlau hrim hrimhrim lai ti. A ṭhu sawhsawh lai lo. Na herhmi vialte thei dih. A dingmi nai tinhmi cu a tlinter lai ti. Atu kanmah pawl hi zeitik hmanh ah Pathian duh lomi kan ruat bal lo. Zeitindah mi lungput a ṭha lo tukmi ka rem khawh hna lai, Bawipa nih a rem hna lai keimah hmangin. Khrihfabu ningcang lo ai hruaimi zeitindah ningcang tein nan hruai lai. Chungkhar a dir ko nain a dam kho lomi pawl, nupi va le chung a daw lomi pawl thluachuah hmu lo ding nan si cu mu. Kha vialte pemter. Lungput thinlung hmanh a thiam lomi thiamter. Nupi le fale zohkhenh thiam lomi zohkhenhter. Khrihfa party an thiam lomi a ṭuan sawmi vialte ṭuan thiamter. Nu le va ai ṭhen ding vialte rem ṭhan. Bawipa nih ka zaangfah caah kan pa nih nungak a nei ka kal tak bak lai a ka timi a ka chawn pawl hi ka ra lai nan Khrihfabu khi ti ka kal an i ṭhen bal lo. Bawipa nih ka zaangfah caah. A tuahmi tam tuk. Nai tinhmi a dingmi cu Bawipa nih tlinter lai ti. Nai tinhmi ṭha lo cu a tlingter lai lo. Cu ruangah a kawltu nangmah le keimah kha miding mithianghlim tiang bak na si. Thleidannak nei lo tiang na si ahcun ti a dingmi nai tinhmi cu a tlinter lai. Cun naa thawknak cu mi te man selaw ti. Mirang holh ka thiam lo e, ka cawng ca ka cawng lo ti duh hlah. Keimah ngun chum kan chim cang nak ah Malaysia ka ram bantuk ka rak hmanmi si. Ka chan chung vialte Malaysia hi kai lawm cemnak Pathian ka rak thei lo ca. Malay bantuk ka rak tlong. Minung tampi palik nih tlaih hna zongah kan nih chan palik an ṭih tuk ka va kal le keimah ka tlai mai lawi ter hna u. Mi sifak nak rammi a rami kan si. Kei cu ka rammi nan ka tlaih zongah passport ṭha tein ka nei, boat ṭha tukmi ka nei, tangka tampi ka nei, ka chuak te ko lai ka ti hna. Tangka rak kan pen ti ka pek hna ka lawi ter lengmang hna cu. Mi an khuaruahhar lengmang mu. Khi rak hrutmi ka si. Kha bantuk pa man kha a rak hme taktak mi lam kuma zuri da thi dingmi pa kha mingan ah a ka ser bak. Keimah mangin Khrihfabu ki bak hin a lam sawsawh i lammi vialte lam ngai tung va le upat lomi don tam tuk cu. Lam nakin va le upat Bawipa nih duh deuh e thlachuam deuh ka van ti an pemh ciammam. Khrihfabu ah mi lungfater lo tu zumtu na si lai mu an pemh ciammam. Pastor pa pakhat nih timi sia pa nangmah hi pastor rian bawmtu na si ti zei ruangah ka ti le na hon hnu cu mu rawl ei zong kan i ralring dih. Kan duhmi rawl paoh kan ei ti lo. Bible carel lomi vialte an rel dih. Khrihfa pa nu pa meeting an tuah tikah biahrang chim hohmanh an duh ti lo ti cu aw. Pulpit cungah hohmanh nih mi lungfater an duh ti lo. Pastor rian bawmtu na si ti ve cu. Nai thoknak hme te man sulan donghnak lei ngan lai ti. Hi ka ummi hna hi atu bantuk nan si peng te lai lo. A che ram dang nan phan te lai, phan kho lomi zong nan um lai nan. Malaysia hi Kawlram ca cun a ṭha tuk rih. Hika Malaysia phak hi 93 hrawnghrang le bang ah khan cun ramdang kalmi kan rak tlawm tuk a sunglawi tuk. 99 nupi ṭhi ka va tlung le khamana khan ka sunglawi tuk rih cu aw. Le hika hmun hin dakaw inn ṭha ṭha an rak sak kha kan hawile vialte nih Kalaymyo Hakha hrawnghrang ah Rengkun tiang an ṭeih khan ṭha ṭha an cawk. Zei mi zei pawl tangka kong mi ding fel pawl an si ve. Hika hmun hin ramdang dalan khawh lo zongah Pathian nih sining lungtlinnak an pek te tikah cun lei thla an thla na mu lai. Hika ram chungin kan naupa pakhat nih Senthang a si rua ka ti. Na phungchimmi le vanram ah phungchimmi ka ngeih cang i ka ngeih tuk cang ca ka pem cang ca ramdang kal ka hau ti lo Laitlang ka tlung lai i ka ngakchia tuk rih tlunnak tangka na ka bawm kho maw ka ti na ka bawmh la ka ti le zeitindah a tlun ka thei lo ma kha mu maw ka bawmh he kai thei ti lo sau tuk cang le mu a va tlung i nan pahnih phungchim i ka ngeih tuk cang caah Pathian rian ṭuan ka thok ve la rawl ka ul lai ti atu ka ni chawn kho ti ani Laitlang um i a line ṭha rawl ak chawn kho ti lo a pem tuk ca mu kha cucaah cun na thoknak hme te hmanh selaw na donghnak lei ngan lai ti hi ka ummi vialte Pathian um taktak Mirang ka thiam lo ti duh hlah an cawi te lai tutan kan chimi na pem bak ahcun mu cucaah Jesuh nih an ṭam ci bantuk vancung pennak cu a si ee ti a ṭhan tikah an hringso kung vialte lak a ngan bik a si thingkung a hung cang i a nge a vate in fu kho ti Bawipa nih an zaangfah hna lai kan zaangfah hna lai i thluachuah kan co lai kha caah dinnak ka rawlṭam te hal bantuk na hal ahcun mi thluachuak a si ti na lungthlitum na khen lai tiah kan cawnpiak. Zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak si ee tiah kan cawnpiak. Caan kan neih si le Thiang Thlarau pekmi daihnak kan cawng te lai. Caan kan neih si le Thiang Thlarau pekmi lawmhnak kan cawn te lai. Thiang Thlarau pekmi ṭhawnnak kan cawn kan cawn te lai. Biatak kan chimnak le Pathian ṭhawnnak nih khan Pathian sal kan sinak cu langhter fawn. Raldohnak ca siseh, kanmah ralvennak ca siseh, kan hmanmi cu dinnak a si ee tiah kan cawnpiak. Hi nu hmai le cun hika hin fanu fapa neimi nan um ahcun na fale nin zoh tikah ka pa din fel khawh ning hi ai toidor khawh ning hi pekchanh nun neih khawh ning hi ka pa nangmah ruangah thluachuah kan hmu timi pa sin ai zuam lai. Ka nu cu thla cam tuk, ai toidor tuk, a ding fel tuk. Dinfel kong ka nu nih kan cawnpiak lengmang timi khan a si cang lai i thluachuah phurtu nu si kan i zuam lai. Cu tikah kan co bal lomi thluachuah thar kan co cang lai. Atu ning te hin cun vancung pennak luh har ko lai hi mu. Nun tampi nan cawng lai. Nun tampi nan cawng lai. Kan van pian thar bak nun cawn hau ka ti kha. Le tuzan ah cun dinnak thawngṭha kan chim, tuchun ah tuahsernak kong kan chim. Kan pian thar hnu ah tuahsernak zeitluk in dah biapit timi kan chim. Tuzan ah cun piangthar miding fel bak sual a hua bak mi mu rawl ṭhalo man ei duh lomi pawl chunglei ah uahfeihnak nei zong ai hngilh kho lomi na si hau cu rem lomi na nih zongah mu kan dihlak te caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak selaw Pathian dawtmi Khrihfabu le kan miphun caah dinnak thluachuah vancung pennak a thar in tlung ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Saupi chim natein a sau aa thei bak lo, tawi tak a lo i thaizan zong kha chairman tlaitu cu pariat hrawng ah dir khawh kan i zuam hna lai i Malaysia cu rianṭuannak ram si caah thaizan zong tuan deuh tein thawh khawh kan i zuam hna lai ti kha sawm kan in duh hna. Kan zapi kan donghnak lei kan kal lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i Siabik thluachuah peknak kan caan kan donghter ko lai. Tuzan caan ah a biakinn thiang ah ra in Pathian a bia thiang, a biatak, a bianung, ngaitu, zumtu fanu fapa, a hme bik in a ngan bik tiang nan dihlak cungah a hmun zungzalmi Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le daihnak, Thiang Thlarau umpinak, lamhruainak le cawnpiaknak le thluachuahnak cu tu le zungzal nan dihlak cungah um camcin ko seh.